No nii, kas oleme valmis edasi minema? Ma loodan, et te kuulete mind. Me siin vahepeal katsusime erinevaid asju. Ma loodan, et ei tea midagi sassi segamini. Järgnevalt siis meil on teises osas terve rida ettekandeid, kus me siis jagame erinevate organisatsioonide ja koolide kogemusi, aga enne seda on võib-olla mõistlik siis teha väike ülevaade keskkonnahoidlike riigihangete uutest kriteeriumitest toitlustusteenustele. Paljuski need teemad juba olid eelnevalt ettekandjate poolt esitatud, aga ka kolleeg Evelin Piirsalu teeb siis ühe parema struktuursema ülevaate, et mida need uued Euroopa Liidu keskkonnahoidlike riigihangete kriteeriumid endast kujutavad. Ja tere ka minu poolt, ma kõigepealt vahetan oma slaidid ära ja siis saan ma seda rääkima. Ja ma näen, et on Tegelikult jah, et täna on siin keskkonnahoidlikest riigihangetest ja nendest kriteeriumitest juba mitmel korral juttu olnud nii Aaro ettekandes kui ka Anna Post. Aga mina võib-olla siis toon sellise ülevaate sellest, et kuidas Euroopa Liit on siis näinud, et millised need kriteeriumid võiksid olla, et siis just keskkonnamõju vähendada toiduainete või toitlustusteenuse keskkonnamõju vähendada. Ja lihtsalt taustaks natukene nii palju, et Euroopa Liit on siis välja töötanud keskkonnahoidliku riigihangete kriteeriumid päris paljudele tooterühmadele, seal 20 ja sealhulgas siis ka toiduainetele ja toitlustusteenustele. Ja need kriteeriumid niimoodi üldjoones jagunevad kaheks, et on põhikriteeriumid, mida siis võiks nii-öelda kõikides hangetes kasutada ja siis on antud ka nii-öelda täiendavad kriteeriumid, kui tahetakse siis võib-olla sellist täiendavat keskkonnahoidu saavutada. Ja need kriteeriumid on siis ka nagu hankes üldse on keskkonnakriteeriumi võimalik esitada erinevates hanke osades, et nii on seal ka siis välja toodud need nii tehnilises kirjelduses eks miinimumkriteeriumitena, et mis nagu, millele peab tingimata vastama, aga on antud siis ka võimalused hindamiskriteeriumitena kasutada mõningaid teemasid, et anda täiendavaid punkte ja siis ka lepingu täitmise klausid. Ja tegelikult on seal ka, mul siin nüüd ei ole kirjas, aga et nii-öelda kvalifitseerimistingimused. Ja mul on pandud siia alla ka see link, et kus neid eestikeelseid kriteeriume siis hangete puhul, toitlustushangete puhul on saada. Ja tegelikult kriteeriumid nüüd toitlustusele oli välja töötud juba 2008, kui üks 10 esimest rühma nii-öelda kriteeriumid said, aga nüüd eelmisel aastal on siis tegelikult need kriteeriumid ülevaadatud ja täiendatud. Nii et nüüd on nad täiesti uued ja nagu ma juba mainisin, et nad tegelikult ka eesti keelde tõlgitud kenasti, nii et saab selle dokumendi kõik, keda huvitavad, siis ka täpsemalt alla laadida Euroopa Liidu keskkonnahoidlike riigihangete kodulehe pealt. Ja kriteerium ise on siis nii toidukaupadel, toitlustusteenustele kui müügiautomaatidele, aga ma tänases ettekandes siis võib-olla müügiautomaatidele väga ei keskendu, et siis pigem toidukaupadele, toitlustusteenustele.
Ja need kriteeriumid on siis toidukaupade puhul selkõige mahe kriteerium, et mahe toidukaubad, nagu siin oli ka juba mitmel korral mainitud, aga tegelikult on ka meresaadustele, võtleme kalatoodetele ja vesiviljelustoodetele kriteeriumid loomade heaolule ja siin eelkõige siis on jutust munadest. Ja just vaba pidamise ja õrrekanal munade kasutamine. Siis on siis keskkonnahoidlikud taimsete rasvade kasutamine, mis on siis viitab tegelikult mis põllumajandus standarditele ja viimaks siis õiglaste eetiliste kaupade kasutamine siis eelkõige sellise fair trade märgisega toodete küsimine hangetes. Ja võib-olla ma natuke täpsemalt siis peatun mõnel kriteeriumi, mis siin on küsimusi võib-olla tekitab. Et see mahe toidu kaubad on siis jah, juba üsna palju ka kasutama hakatud või on tekitab võib-olla sellist kõige esmane lähenemine on keskkonnakriteeriumite panemisel just mahe toidul. Et siis ka Euroopa Liit näeb ette, et võib seda siis küsida nii-öelda kriteeriumine kõikidele toiduainetele mingi protsendina või siis on välja toodud mingisugused tootegrupid, mis siis, kus siis kõik tooted võiksid olla mahepõllumajanduslikud. Ja on siis toodud välja nii, et seda võib arvestada siis nii kaalust või kui ka koguostude väärtusest, et kuidas siis hankija parasjagu seda ise soovib ja seda võib küsida siis nii tehnilises kriteeriumist, et nii minimum kriteeriumina, kui siis tegelikult võib anda ka nii-öelda punkte proportsionaalselt, kui näiteks pakutakse enamat osakaalu. Siis varasemas kriteeriumides olid tegelikult ka hooajalised kaubad. Tähendab, varasemas kriteeriumis oli võimalik küsida ka hooajalisi kaupasid selle mõttega, et nendel võiks olla nagu ka väiksem keskkonna mõju ja võib-olla ka parem maitse ja kvaliteet, siis praegu tegelikult need kriteeriumine nagu sisse ei ole pandud, aga tegelikult on seal selline märge kirjelduses juures, et hankijad võivad tegelikult individuaalselt otsustada, kas nad neid tegelikult ikkagi soovivad küsida, et hooajalist kaupa siis võiks pakkuda. Ja siin kohalik toit on ka siin palju küsimusi tekitanud, et otseselt kohalik toitu küsimine, kui selline kriteerium ei ole tegelikult lubatud riigihangete reeglite kohaselt, kuna see võib olla diskrimineeriv, kui nüüd otseselt pannakse mingisugune maakond või riigi märge sinna juurde, aga seal võib siis võtta seda väikse sellise loomingulisusena, et tegelikult on lubatud, nagu ma hiljem tulen ka selline kliimamõjuna siis transporti mõju küsida, et siis seda kuidagi võib-olla transporti teemadega siduda, aga ta peab olema nagu seotud keskkonna mõjuga, et lihtsalt kui sellist, et peab olema kohalik toit, et sellist kriteeriumi tegelikult hankesse siis ei või kirjutada. Ja toitlustusteenuse kriteeriumid siis seal on sees need samad toiduainete kriteeriumid, aga lisaks siis pannakse, on võimalik küsida siis pakku ja pädevust seal erinevate keskkonnateemadega tegelemisel. On käsitutud siis taimepõhised menüüd, et kuidas seda sinna sisse kirjutatud jäätmete teemad on sees, kuidas jäätmed vältida, sortida kõrvalda ja loomulikult siis eri klausid on ka just toidujäätmetele. Nagu siin mainitud oli ka Aaro poolt juba sellised ühe või mitmekordsete nõude kasutamine ja puhandusvahendite pehmepaberi toodete puhul
ökomärgisega toodete kasutamine, ka vee ja energia tarvimine köögis, siis ühelt poolt nii seadmed, et energiasäästlikud seadmed, aga tegelikult ka sellised tavad ja käitumuslik pool on võimalik sinna sisse kirjutada, et siis pakkujad kirjeldaksid siis, kuidas need on endal läbi mõeldud. Ja siis jah, toiduvedu on samuti, et just see kütuse kulu vähendamine ja õhusaaste ainete heidete vähendamine, et kuidas see on saavutatud, et noh, siin on see kohalikkuse teema tuleb sisse, et kohalikud toidud see kütuse kulu kindlasti on väiksem. Ja samuti on keskkonnajuhtimise teemad, et teenuse pakkujatel võiks olla ka keskkonnajuhtimine ja siis kirjeldada, kuidas need tavad on ettevõttes seatud. Ja eraldi on toodud välja ka toitude ja jookide ümberjagamine, ehk siis see koostöö toidupanga kui selline annetamise teema, et noh, Euroopa Liidus on see mõeldud võib-olla lepingu klausisse selle sisse kirjutada. Et see võiks olla sees, et seda on siin hakatud natukene ka juba Eestis mõtlema ja võib-olla just praeguses ka kriisi olukorras. Kuna küsin, et palju mul aega on läbi? Okei, no ma tahtsin jah, et siin tegelikult paar slaidi on veel lisaks. Ma siin taimetoidu ja toidujäätmete puhul, et mis siin võiks arvestada, aga kuna aeg kiirustab peale, siis te võite neid siit lisaks slaididena vaadata või siis ka kriteeriumitest endast täpsemalt, mis seal siis küsitud on. Et praegu minu poolt kõik ja annaksin sõna siis uuesti Harrile. Kõdus. Hiir ära. Vaatame kohti. No nii, väga hea Evelin, aga ma jah, Evelinile jõhkralt, kuna ta on meil kolleegi, jõhkralt ei anna talle ühtegi küsimust, kuna ajaliselt saame tema pealt kokku hoida, aga jah, üleskutse on siis see, et tegelikult olge head ja vaadake neid juhendmaterjale, mida Euroopa Komisjon on koostanud ja tegelikult paljud asjad, mida me täna ka räägime, need näpunäited, juhised on ju seal antud ja meie jaoks oli ka üllatus, kui me seda oma projekti siin oleme läbi viinud, et paljud inimesed ei teagi, et sellised juhised on välja töötatud. Aga samas muidugi me peame arvestama sellega, et need juhised on üldised ja lõppkokkuvõttes me peame ju tegelikult konkreetse hanke või olukorras arvestama ka spetsiifilist olukorda, vajadusi ja muid asju ja sellepärast meil ongi hea meel nüüd siis anda järgi mööda sõna edasi ja järgmisena on meil siis esinemas Sirli Sõstra Tartus, kes annab siis ülevaat mahetoidu pakkumises toetamises Tartu toidusushangetes. Meil jäi oma nii-öelda tehniline tõrge tekis siin. Ma loodan, et sa Sirle oled kuuldel ja saad hakata rääkima. Senikogu me üritame siin neid slaide korda teha. Minu mõttes Sirle peaks saama, kui tema hakkab ise jagama, siis sinu oma läheb maha. Nii et Sirle, kui sa saad proovida oma ettekannet jagada, siis meie oma kaob siit teist ära. Ja tere, olen ma kuulda. Ja. Nii väga kena. Et jah, tere kõigile kuulajatele ja ma väga tänan, et Tartu linna on palutud oma kogemust jagama. Teen seda suurima hea meelega. Et mul on tõesti ettekanne siin ette valmistatud ja kohe jagan seda ja hakkan siis rääkima sellest. Nii, on mu ettekanne näha, jah? Ja on. Väga hea. Ehk siis kõigepealt selline väike ülevaade, et Tartu linnas on siis 30 lastaeda. Munitsipaallastaeda, 5 lastehoidu, 16 põhiharidust andvad munitsipaalkooli ja 3 hariduslik erivajadustega õpilaste kooli. Et Tartu linnas on toitlustushanked korraldatud siis sedasi, et neid viib läbi kohalik omavalitsus, ehk Tartu linn, et see on sentraliseeritud, et asutused ise ei pea sellega tegelema, ei pea neid hanketingimusi välja töötama.
ei pea teadma kõiki õiguslikke aluseid, et kogu selle töö teeb ära omavalitsus. Ja erinevalt siis jah, sellest Rootsi näites, siis Eestis ja Tartus siis ka tõesti koolitoit valmistatakse asutustes koha peal. Köögi- ja sööklaruumid antakse tasuta toitlustajale kasutamiseks. Siin on mul ka numbriliselt välja toodud, et mitmes koolis ja lasteaias meil need toitlustushanked hetkel on olemas. Ja lepingud ja kõik selle lisad siis sõlmib haridusasutuse juht. Et tal peab ka mingisugune ülevaade sellest kõigest olema ja koha peal esindaja on ikkagi tema asutuses. Ja saab igapäevaselt siis loomulikult kaasa rääkida selles menüü kooskõlastamises. Tal on ka teada õpilasomavalitsuse esinduse ja hoolekogu seisukohad ja soovid. Ehk siis koostöös toitlustajaga ikkagi mingil määral pidevalt selline koostöö käib. Valdavalt siis lepingud koolide puhul sõlmitakse 5 aastaks, kus toitlustaja tegelikult sisustab ise köögiruumid. See pärast ka see pikem aeg, et see kõik oleks tasuv. Õpilaste arvud on oluliselt suuremad kui lasteaedades. Lasteaedade toitlustuslepingud on ütleme keskmiselt 3 aastat ja ruumid antakse koos sisustuse seadmetega toitlustajale ja just see tõttu, et siis laste arvud on oluliselt väiksemad. Aga tõesti enamus Tartu linna lasteaiad ja nüüd erandina ka siis üks kool, Ilmatsalu kool veel, mis liitus lihtsalt natukene hiljem Tartu linnaga, kui siin Tartu linna piire nihutati, et siis nendes on toitlustamine mitte toitlustusteenuse korras, ehk siis Tartu linna palgal kokad teevad igapäevaselt toidu ja ise koostavad menüüd ja nii edasi. Ja siis mingid aastat tagasi siin hiljuti tõesti Tartu linna üks volikogu liige tegi ettepaneku, et üldse Tartu linna hangetes võiks hakata edaspidi keskkonnahoidlike tingimusi sisse viima. Ja ka 2017 aasta Tartu linna arengukavasse sai üks selline vahva hooliva linna peatükk, mille kohaselt siis nii Tartu linna allasutustes kui ka Tartu linna korraldatavatel üritustel soovitatakse eelistada mahedat ja tervislikku toitu. Toitlustushangete puhul on siis see, et ma räägin kohe varsti ka sellest, et millised need sätted seal on, kuidas me selle mahetoidu osakaalu oleme toitlustushangetes üles seadnud, aga siis eellooks veel nii palju, et Eestis saab siis kasutada sellist spetsiaalset toitlustajatele mõeldud ökomärki. Ja ka seda need meie toitlustushanked sisaldavad, et kui pakkuja on juba kinnitanud, et on valmis mahetoorainet pakkuma oma menüüdes, siis tal on seal juures kohustus siis ka see ökomärk taotleda. Ja seda väljastab Eestis veterinaaria toiduamet ning seda väljastatakse koha põhiselt. Ehk siis see ei anta mitte sellele ettevõttele, kes toitlustab või ka mitte omavalitsusele, vaid koha põhiselt. Ehk siis seal ei ole vahet, et kas see on toitlustaja või on see koht, et kui ta vastab nendele kriteeriumitele, kolmes vahemikus on võimalik seda taotleda. Et need on siin slaidil välja mul toodud, et ma ei hakka seda ümber lugema. Et siis sellised võimalused on olemas. Nii. Ja nüüd lähemalt siis need toitlustusangetest. Me oleme niimoodi selle üles seadnud, et see pakkuja esitab reaalselt siis mingis haridusasutuses juba pakutud 2 nädala menüü. Ta kinnitab ka eelnevate lepingute olemasolu, ehk siis meie jaoks on kogemus tähtis. Et me ei osta ainult hinda, vaid me ostame kvaliteeti. Seal juures ka hindame kogemust. Ta peab märkima siis pakkumusele ära, et kas ja millises mahus ta on valmis mahetoorainet pakkuma. Et need on olnud erinevad, et varasemalt ühtemoodi, nüüd sellest aastast me oleme neid muutnud, ma räägin sellest ka kohe peagi. Ja siis Tartu linnavalitsuse poolt me moodustame komisjoni. Sinna kuuluvad Tartu linnavalitsusest erinevatest osakondadest inimesed. Et mina siis hanke läbi viijana tavaliselt, meie osakonnast veel jurist on haridusosakonnast inimene või inimesed. On tervishoiuteenistusest, tervishoiuspetsialistid
ja on ka Tartu Kutsehariduskeskuses toidutehnoloogid kaasatud. Ja mida me siis hindame? Hindame seda, et me lähme asutusse reaalselt koha peale, sellesse asutusse, kus siis see pakkuja toitu pakub hetkel. Ja hindame selle toidu maitset lõhna, vastavust menüüle, välimust, kogust. Ja siis annamegi sellele vastavalt hinnangu. Ning sama põhimõte tegelikult toimub ka lepingute järelkontrolli ajal. Et kui need lepingud on ükskord sõlmitud, siis me teeme ka järelkontrolli. Samamoodi me moodustame komisjoni, kes siis peamiselt samu asju hindab, aga siis lisaks ka üldist toitlustamise korraldust. Ja seal hulgas loomulikult siis me kontrollime juba ka mahetooraine pakkumist. Et need esimesed hanked, kus siis esmakordselt seda mahetoorainet paluti pakkuda, anti võimalus pakkuda, oli siis sedasi, et oli võimalik valida, et kas mahetoorainet ei kasutata, et said valida sellise variandi, või kaubagruppide lõikes. Sa võisid pakkuda vähemalt 25% kogu tooraine kogusest teraviljatooteid ja või 25% vähemalt 25% lihatooteid ja või 25% kogu tooraine kogusest mahe puu- ja köögivilja. Et siin selle järelkontrolli käigus tekkisidki siin sellised nii toitlustajate poolsed ettepanekud, kui ka me rääkisime veterinaari toiduametiga ja saime aru, et teatud mõttes on vaja neid ühtlustada, et mitte tekitada rohkem lisatööd, ütleme, toitlustajatele ja ka ise endale. Et need eelmised tingimused siis on hetkel kehtivad 10 Tartu linna koolis, 4 Tartu linna lasteaias ja 3 Tartu linna lastehoius. Aga nüüd sellest aastast siis oleme muutnud, proovinud natukene paindlikumaks minna, ühtlustada natukene seda mahetooraine pakkumist, aga samas oleme annud, sellist seadnud jälle nagu järgmise eesmärgi ja ambitsiooni ka ise endale. Ehk siis nüüd vähemalt 20% pakkumine, mahetooraine pakkumine menüüdes ei anna enam lisapunkte, vaid see juba peab olema. Ja lisapunkte saab, kui sa oled valmis pakkuma vähemalt 51% kogusest mahetooteid. Ja me ei ole kaubagruppide lõikes enam välja toonud, et see on kas liha või teravili või mis iganes, vaid oleme annud ka selles mõttes jätnud paindlikkuse toitlustajale, et ta saaks rohkem arvestada selle konkreetse kauba kättesaadavust. Et näiteks nagu siin ka Aaro tõi enne välja, et kui tekkis olukord, kus oli kaks mahekartuli pakku, et üks langes ära, siis tekkis monopoolne seisund, siis nüüd on see, et me küll eeldame, et kord kuus vähemalt oleks teraviljatooted ja köögiviljad, puuviljad, munad, piimatooted pakutud, aga me ei ütle enam, et see peab olema kindlasti vähemalt 25%. Ehk siis saab ise valida pakku ja saab ise valida, et mida ta rohkem pakub, mida vähem, aga kord kuus siis peaks olema need konkreetsed tooted, mis siin on välja mul slaidi peal toodud. Ja õnneks on meil ka siis need lasteaiad, osad lasteaiad, kes täna oma kukkadega toitlustavad, kes ei ole toitlustushanke korras, toitlustavad lasteaiad ka omaalgatuslikult juba mahetoorained vabatahtlikult sisse võtnud, oma menüüdesse proovinud. Ja peamiselt siis on kasutusel pudruhelbed, jahud, teised teraviljatooted, veiseliha, veisehakliha, kõige kergemini kätte saadavam, siis puu- ja köögivilja, külmutatud marju, keediseid ja muna. Ja oleme siis küsinud ka nende käest, et miks nad ei ole kasutanud rohkem või mis on need takistused ja oleme ka jaganud seda infot tegelikult meie veel ühe tänase ettekandjaga Merit Mitluga. Et need hinnad on kõrgemad loomulikult, et lasteaiad on ju tegelikult väikesed, et meil ei ole suuri mammut lasteaedu, et kaks suuremat on, ülejäänd on ikkagi sellised 4, 6, 8 rühma.
et need kogused ei ole ju väga suured tegelikult, mida nad vajavad ja mida nad tahaksid osta, et siis need hinnad on seetõttu kõrgemad. Ja paljudel juhtudel ei tuua üldse kaupa kohale, ehk siis kogused on väitsed ja see tarni ütlebki, et ta ei tuu seda kohale. Ja osad on märkinud ka seda, et köögiviljade puhul on suured kaod ja mõnede köögiviljade varud on juba üpris varakult sügisel otsas, ehk siis kevadeks mitte mingil juhul ei jätku. Aga jah, võib-olla siis nendele asutustele, kes täna kuulavad ja mõtlevad, et miks üldse nagu toitlustushankes osaleda ja miks, kas teha seda oma köögibaasil edasi või ikkagi lüüa käed mõned ettevõtjaga, kes tuleb ja teeb oma paremate teadmiste kohaselt, et siis meie oleme Tartus näinud küll seda, et tegelikult need asutused, kus on hanke korras toitlustamine, et seal on lihtsustanud nende töötajate enda töökorraldus ja tegelikult on olnud oluliselt lihtsam minna ka üle mahetooraine kasutamisele. Et nendel ettevõtetel, kes siis toitlustusteenust pakuvad, on paremad ligipääsud paremate hindadega kaubale, seal on laiem sortiment. Nende oskusteave menüüde koostamisel ja ka igasuguste õigusaktide rakendamisel menüüdes üldse toitlustamise korraldamisel on ikkagi kõrgel tasemel. Ütleme, see personali värbamine väljaõppe toimub samamoodi ikkagi nende enda vastutusel, et need haridusasutuste töötajad tegelikult saaksid keskenduda peamiselt tõesti sellele tegevusele, mis on nende prioriteet, ehk siis õppetegevuse läbiviimisele. Et loomulikult mina ise ka väga hindan kvaliteetset toitu ja see on mulle olnud läbi aegade südame lähedane teema ja ma räägin seda ikkagi, olen selle aja jooksul palju rääkinud nii Tartu linna haridusasutustes koha peal kui ka nendel erinevatel seminaridel, et see õppevõime ja lapse areng ja tervis on kõik väga olulises seoses tegelikult toidu ja selle kvaliteediga. Ja seetõttu mul endal on väga suur ambitsioon seda keskkonnahoidliku teemat toitlustushangetes, Tartu toitlustushangetes edasi arendada. Ja ma loodan väga, et see koostöö on selline pikk ja ilus ja jätkusuutlik ja toob ikkagi pigem rõõmu kui muresid kaasa. Aga aitäh, ma olen lõpetanud, et siis ma võin vastata ka mõnele küsimusele, kui neid on. Jah, meil on aja hädas ja ma praegu vaatasime silmanurgast. Otseselt küsimus ei ole, aga ma kujutan ette, et põnev teema, mul mõned mõtted olid, aga võtame siis kõik need küsimused praegu neil siin laekub. Ma veel kutsun üles inimesi, et kõik, kes tahavad küsimusi esitada, minge selle vestluskasti peale, mis on siin menüüs ja te näete, et seal juba osadele küsimustele on jooksvalt isegi kirjalikult vastuseid tehtud. Nii et küsige seal küsimusi ja võtame siis nii-öelda lõpus, kui me natuke arutleme siis need olulised teemad veelkord. Aga lähme siis edasi suur tänu veelkord, et järgmisena on meil siis ja võimalus kuulata Pärnu linna lasteaedade koolide kogemusi just sellise lühikese tarneahela käivitamisel kohaliku toidu perspektiivist vaadatuna ja meil on siis Merle Einelo Pärnumaa arenduskeskuses, kes annab väikse ülevaate. Merle, oled sa kuuldel? Ja tere, mina olen kuuldel ja valmis teile jagama meie kogemust. Tervitused siit päikselisest Pärnust. Ma proovin nüüd kohe leida üles selle oma õige slaidi esituse. Nii, kas on nähtav? Jah. Väga hästi. Et püüan nüüd 15 minuti jooksul kokku võtta siis 2 aasta töö ja räägin sellest, et kuidas me Pärnus väga suures koostöös oleme pisikeste sammude haaval edasi läinud sellel teemal, et vaadata järgi, mis toimub meie lasteaedade ja koolide toitlustuses ja muuta seda olukorda paremaks. Et kui nüüd natukene endast rääkida, siis põhikohaga ma töötan Pärnu arenduskeskuses, olen osalise tööajaga rahvatervise ja turvalisuse spetsialist,
eelnevalt olin täiskohaga. Samuti siis toimetan Pärnu maitsete meeskonnaliikmega, meeskonnaliikmena, et mis on siis liiderklubide suur koostööprojekt, et aidata kohalike toidukultuuri ikkagi pildil hoida. Ja kõigele lisaks on mul oma väike MTÜ Roheliselt värske elu alates 2015 aastast, mille eesmärk on siis propageerida kohaliku mahetoitu, keskkonnasõbraliku elustiili ja viia läbi tervise koolitusi. Et see on mul hästi südamelähedane teema ning viingi läbi siis päris palju koolitusi ja katsun maailma päästa sellel ajal, kui ma põhitööd ei tee, sellepärast et 8 tunniga ei jõua ju kõiki vajaliku ellu viia. Aga panen siia selle lõpmõtte, kuhu me tahame siis koostöös Pärnu maakonnas jõuda. Me soovime, et kohalike väiketalunike toodang on lasteaedade ja koolide toidulaual ja meie nüüd on tervislikud ning tasakaalustatud. Miks me seda teeme? Et mina ise toimetan Pärnu arenduskeskuses terviseedenduse vallas Tervisarengu instituudi rahade toel, et kõikidesse maakondadesse teadupärast Tervisarengu instituut siis jaotab rahasi maakonna terviseedenduseks ja meie siis oleme võtnud eesmärgiks Pärnumaa elanike tervis korras hoida, olgu nad suured või väiksed inimesed. Meditsiin areneb, kuid rahvatervis halveneb ja 2018 aastal avaldatud Tervisarengu instituudi uuring sellest selgus, et iga 4 aastas esimese klassi Eestis on ülekaaluline või rasvunud. Ja ka terviseteadlike lastevanemate ja terviseedendate tähelepanekud on sellised olnud, mis minul on jõudnud, et lasteaedade ja koolide menüüd sisaldavad olulisel määral valged rafineeritud suhtud ja jahu, mis siis maailma terviseorganisatsiooni sõnul on põhilised tervise ädade põhjustajad. Top 3 haiguste nimistus: diabeet, rasvumine, südame- ja veresoonkonna haigused. Ja pealegi oleme me kõik ajakirjandusest lugenud ja kuulnud, et mürgine välismaine puu- ja köögivili on liiga suurel määral meie toidulaual. Nii et seega siis, kui me arvestame, et iga 4. esimese klassi laps Eestis on ülekaaluline või rasvunud, see tähendab, et need lapsekesed söövad kodus ja lasteaias ja nii kodu kui lasteaed, hiljem ka kool, on vastutavad meie laste tervise eest. Ja oma kasu silmas pidades, kui me mõtleme, et ühelt maalt oleme me kõik pensionärid, kes siis teenib meile pensioni, kui kasvab üles põlvkond haigeid inimesi. Ja teisest küljest, miks selle teemaga tegelda, et kohalik tervislik toit oleks meie lasteaedade ja koolide lauale majanduslik mõju? Et kohalik omavalitsuse poolt doteeritav lasteaia toit ja koolitoit, mille maksab kinni nii riik kui lapsevanemad, see koosneb suurelt jaolt välismaisest toodangust. Igal võimalusel, igal seminaril, kus ma kohtan kohalik omavalitsuste inimesi, ma rõhutan, et ostes välismaiseid puu- ja köögivilju, toetame me välismaist põllumeest, tarbides kohaliku toitu, toetame kohalike ettevõtjaid. Ja näiteks meil Pärnu arenduskeskuses me väga püüame alati tuua keiteringide lauale kohaliku toodangut ja oleme ka toitlustajatele öelnud, et me soovime näha siin kohalike tootjate suupisteid ja toitu. Nii et kui majanduslikult võtta, siis kohalike ettevõtjate maksud laekuvad ju omavalitsustesse, mida siis omavalitsused saavad rahaliste vahenditega ringi planeerida ja mida tugevam on kohalik ettevõtlus, seda tugevamad on kohalikud omavalitsused ja me piirkonnas paremini elame. Ning üks eesmärk on veel see, et käivitada ringmajandus ettevõtjate ja lasteaedade koolide vahel. Et näiteks minu jaoks oli väga üllatav kuulda, kuidas meil üks mahemahla tootja ütleb, et ta toodab väga suured kogused, eks ole õuna kõrvitsamahla, õuna porgandimahla ja tal ei ole küll, ütleme, kõikidel asjadel mahemärgist küljes, aga ütleski, et need
porgandid, kõrvitsad on kasvatatud ilma mürkide kemikaalideta ja neist jääb nii palju niiskust, aga tal pole neid jääke kuskile panna, nii et ta viib naabri hobustele või viskab oma komposti. Ning nüüd me oleme mõelnud seda, et kuidas näiteks sellised tootmisjäägid, mida küll ei tohi Terviseameti kuuldes tootmisjääkideks nimetada, jõuaksid näiteks lasteaedade kööki sümboolse hinna eest, mida saab väga edukalt kasutada kotletides, küpsetistes, püree, suppides, et see on väike küsimärk, kuidas siin edasi minna. Aga et fookust hoida, siis oleme me enda jaoks kirjutanud valmis sellised suured strateegilised dokumentid, mille järgi meil piirkonnas täpselt meeldib elada ja kuidas me saame oma unistused ellu viia. Nii et Pärnumaa arengustrateegiasse 2035+ ja uude Pärnumaa tervise ja õulu profiili 2018 kuni 2023 me oleme sisse kirjutanud kõik sellised põhimõtted, et jõuda siis tervisliku kooli ja lasteaia toiduni ning et kohalik talutoodang oleks nii kohvikutes, restoranides, perede toidulaudadel ja lähtudes sellistest suurtest strateegilistest dokumentidest on hea oma fookust hoida. Ja Pärnumaa tervise jõulu profiilis ongi siis oli 2019 aastal sätisime tegevuskavasse Pärnu linna lasteaedade menüüde kaardistamise. Sellel aastal on siis Pärnu linna koolide ja Pärnu maakonna lasteaedade menüüde kaardistamine analüüs ning tuleval aastal siis loodame ette võtta Pärnu maakonna koolid. Et niimoodi step by step, et me näeme, kui suur ja mahukas töö see on ja siis ühe korraga kõiki plaaneeri teha. Ja mis on nüüd kõige olulisem, siis käivitada sama aegselt ka lühike tarne ahel põllumajandustootjate ja koolide lasteaedade vahel. Sealhulgas infopank tootjatest, e-pood, näidismenüüd, retseptikogud. Ning hästi oluline ongi siin kolme sektori vaheline koostöö, kus oleks haaratud nii avalik sektor, vabaühendused kui erasektor. Ja mida minna siis teiste lõpetama, ikka kõigepealt tuleb ise eeskujuks olla, et eeskujuks olemine pole peamine viis teisi mõjutada, see on ainuke viis. Nii et mina olen võtnud seisukoha, et me ei saa muuta inimesi, küll aga saame muuta nende väärtushinnanguid, tõsta nende teadlikust ja jagada neile vajaliku infot. Ning ei ole mõtet oma tegevus suunata vaid näiteks menüüde korrastamisele, kui puudub võimalus osta siis seda kohaliku kvaliteetset toorainet või siis ei ole koolid ja lasteaed valmis ise nagu seda tegevust ellu viima. Nii et kui mina esmakordselt oma mõttega välja tulin terviseedendaja rollis 2018 aastal pärast haldusreformi alustada lasteaedade menüüde kaardistamisega, ma võtsin ette lasteaed sellepärast, et ma olen ise 9 aastat Pärnu loodusmaja saanud keskkonnaharidust. Maakonna inimestele ja just nimelt lasteaed on olnud väga tänuväärne sihtrühm. Ma tunnen neid väga hästi, ma tean avaliku sektori organisatsiooni hingamist ja siis oligi vajalik põhjendada oma tegevust, et miks me nüüd alustame menüüde vaatlust, kaardistamist ja korrastamist. Mina teadsin, et on see vajalik, kuid ma pidin põhjendama seda üsna palju oma heale koostööpartnerile Pärnu linnavalitsusele. Ja kuna ma ise Pärnumaa arenduskeskuses töötan, siis loomulikult meie olime üks osapooli eestvedaja ning et olla kaasatud ka üleriigistilistesse projektidesse, mis aitaks nagu avaliku sektoriga koostööd käivitada, siis ka oma MTÜ kaudu ma osa tegevusi viisin ellu. Ning me osalesime koos Pärnu linnavalitsuse haridusosakonna esindajatega ja lasteaedade esindajatega sotsiaalse innovatsiooni koosloome laboris projektis avalike teenuste delegeerimine kodanike ühendustele.
et just nimelt saada need tööriistad, kuidas mitme sektori vahel koostööd teha. Ja me seadsime oma eesmärgiks kohalik mahetoit lasteaedade toidulauale. Tegelikult me oleme seda ideed veidikese, ütleme, korrigeerinud. See ei pea olema just nimelt mahetoit ja ta ei pea olema ainult kohalik, olgu kas või eestimaine. Et siin on nagu kokkulepete kohad, et kuidas mõlemale osapoolele see sobilikum oleks. Aga tänu sellele, et mul oli võimalus vabaühendusena siseneda sinna koosloomeprogrammi ja kohustus oli kaasata sinna avaliku sektori organisatsioon, siis meil moodustaski hästi tore tiim ja linnavalitsuse inimesed ja lasteaedade esindajad on ise öelnud, et nad said nii palju uusi teadmisi, nii palju nende vaatenurk laienes, et kõik see klienditeekonna kaardistamine, see teenuse mõju, väärtuspakkumise ahel, ütleme need komistuskivid, mis lühikeses tarneahela teel võiksid tekkida, ütleme kui eraettevõtja jaoks on selline nagu loomulik teadmine, siis avalik sektor sellega pigem ei ole niimoodi kokku puutunud või selle nurgalt mõelnud. Ja saimegi, ütleme, koostöös hakkasime kujundama neid tegevusi ja need samme, et kui nüüd ühelt maalt on see ideaal eesmärk saavutatud, kuidas kohalik toit on lasteaedade ja koolide köögis ja käivitunud on lühike tarnaahel, et kuidas sinna nii jõuda. Ja leidsin... Selle ma natuke segan, sul on 5 minutit umbes. Selge, aitäh. Ja jõudsimegi sinna, et koostöö ja selline ühised infobaasi koostamine on väga oluline. Ja siis menüüde kaardistamise see oli kaasatud siis nii paikuse laste ja tervisejuht kui Pärnu linnavalitsuse haridusosakond ja kuna Pärnu linnavalitsuse haridusosakond saatis juhtnööre välja, siis ütleme tema kui lasteaedade pidaja sõna maksis ja meil see protsess käivitus kenasti. Analüüsiti 2 nädala menüüd ja menüüde hindamiskomissiooni olid siis kaasatud paikuse laste ja tervisejuht, kutsehariduskeskuse, kutseõpetaja ja Pärnu Terviseameti vaneminspektor. Ning kokkuvõtete tegemisel osales ka TAI toitumise liikumisvaldkonnas ekspert Tagli Pitsi, kes andis meile soovitusi. Ja selguski, et menüüde tase on ebaühtlane, kohati on menüüd ühekülgsed ja need uued liitunud, ütleme, vallad, seal võib olla ka see kaugemat Pärnu linna keskusest, toidukätte saadavus on veidi nagu kehvem, et oli kõrvale kaldeid. Just nimelt näiteks selliseid kõrvale kaldeid märkas päris palju, et kus oli supp ja kissell või nagu siin näha on need piimatooted ülekaalus nii hommikul lõunal kui õhtul või ooteks on piimatoode või siis nisutoode. Ja panen ka raporti linki, saate ise rohkem sellega tutvuda. Ning mida veel selgus, et ebakõl on koduste toitumisharjumuste ja lastas või koolis pakutavate menüüde vahel, nii et lapsed on kodus harjunud sööma kiirtoitu, lapsemanemad ei viitsi sooja toitu teha või ei oska seda teha, nii et tarvis on koolitada ka lapsevanemaid, tarvis on koolitada ka kokkasi nii koolides kui lasteaedades, sest osadel inimestel puuduvad nagu teadmised tasukaalustatud tervisliku menüü koostamisest või siis toitumise erivajadustega lastele toidusedele koostamisest. Ning isiklik eeskuju lasteaedade abiõpetajate puhul ja nende väärtushinnangud on ka väga oluline. Nii et kuhu me oleme siis jõudnud, et tarvis on ikkagi luua kohalik ikkagi andmebaas, sõlmida koostööleppet juba kevadel, kas lasteaiad koolid ostavad kooritud kartulit või koorimata kartulit, viisime läbi ka õppereisid kohalike talunike juurde. Oma häid kogemusi on jaganud mahetooraine kasutamisest erinevad maakonna ja linna koolid. Lasteaia kokkadele majandusjuhatajatele viisime läbi toiduserveerimise eetikakoolituse, viisime läbi ka kontaktseminari talunike lasteaedade vahel, nii et selliseid väikseid samme on päris palju tehtud.
ning peab arvestama, et laste ja koolid on arvestatava suurusega tarbijad ning saavad toetada kohalikku ettevõtlust. Nad on hinnatundlikud ja tegime ka kaardistuse minu MTÜ projekti raames, et vaadata, kui palju kasutatakse kohalikku toorainet või kellel on huvi, et kogused köögivilja kasutamisel on suured. Nii et tasub püüelda selle poole, et see tellimused läheksid kohalikele põllumajandustootjatele, mitte nagu piiritagustele tootjatele. Ja praegu siis on meil koolide menüüde kaardistamine kohe lõppemas. Tegelikult 2 nädala menüüd on analüüsitud, kohe-kohe saabub hakkame avaldama raportit ning sügiselt planeerime kooli söökleid külastada ning anda siis koolidele tagasisidet nendest menüüde kaardistamisest. Et see on selline hästi kiire kokkuvõte, slaidide pealt saate ise siis rohkem juurde lisada, aga ütlen veel, et väga tugev ja tihe ja hea koostöö on olnud põhjuseks, et miks me oleme siia jõudnud ja edasi siis tahame käsile võtta täpselt selle sama keskkonnahoidlikud hanked ja jätkusuutliku lastaja ja kooli toitlustuse. Nii et suur tänu teile kuulamast ja aitäh põneva seminari eest. Suur tänu jah ja üks küsimus tuli küll, aga see küsimus sa juba vastasid ära. Ma saan aru, et selle menüüde hindamise aruane on vist kohe-kohe tulemas või juba väljas, kui millega saab tutvuda. Lastajadade menüüde aruanne on üleval, kui te toksite Google otsingus Pärnu linna lastajadade menüüde analüüs või midagi sellist, siis on see kenasti nähtav ja järgmisel nädalal tõenäoliselt Pärnu linna koolide menüüde analüüsi avaldame. Väga hea. Ja et siis võibolla proovime siis seal arutluse käigus selle kohaliku toidu ja selle teema juurde veel korra tagasi tulla. Aeg surub peale. Suur tänu veel kord ja nüüd lähme siis edasi. Ja kuulame, meil on hea võimalus siis kuulata Tallinna Saksa Gümnaasiumi direktori Karl Rundu siis kogemust keskkonnateadliku hanke toidustamise osas just läbi sellise siis direktori vaate. Oled sa kuuldel? Ja tervist, tere kõigile. Minu eesmärk täna ongi siis võibolla jagada meie kooli sellist parimat praktikat just selles võtmes, et meil just see hange nagu sel nädalal avaldati ja võibolla mõningad tähelepanekud, mis sellega seoses tekisid või sellised õppetunnid. Esimene oli üllatuslikult see, et nende keskkonnateadlike aspektide lisamine on suur väljakutse koolile. Et nagu abilinnapea mainis, et on võimalik minna 2 teed, et kas haridusametiga koostöös seda teha või koolil omal käel, võttes arvesse, nagu Aaro Loodega ütles, et millised on need konkurentsitingimused ja võttes arvesse seda, et kui palju siis neid hankeid siis vaidlustatakse. Karel, kas sa jagad slaide ka või kuidas sul oli plaan? Jah, kas praegu ei ole näha? Praegu ei ole näha. Selge, ma vabandan. Kas nüüd tuli? Jah, praegu on näha. Väga hea. Aitäh. Vabandust. Et koolidel ei ole võibolla sellist juriidilist pädevust ka, et neid vaidlusi pärast lõpuni viia. Ehk siis, et just hanke dokumentatsiooni koostamine on see, millest mina plaanin natukene nagu rääkida. Ja selgus siis see, et kuna Tallinnas on paljudel koolidel siis need hanked ka rahvusvahelised, et hästi hoolega jälgitakse seda, et kellelgi ei tekiks konkurentsi eelist. Et see sõnastus, mis moodi need soovid, näiteks kooli tähelepanekud oma tee nendesse dokumentidesse jõuavad, need vaadatakse siis juristidega üle ja selle valguses võivad siis mõningad keskkonna aspektid minna siis kaduma. Ehk siis hästi tähtis on, et kooli jaoks
oleks see teema prioriteetne. Mõnevõrra see, et enda jaoks on tehtud selgeks, mida soovitakse ja suudetakse siis seda ka põhjendada. Ja noh, et kindlasti peab olema siis valmis nendeks pingutusteks, et nad sinna hankesse sisse jõuaksid. Ja teine õppetund tegelikult, mis võib-olla on nüüd tagantjärgi tarkus, on see, et tegelikult ka oma toitlustajaga on võimalik saavutada positiivseid kokkuleppeid koostöövormis, et meil oli hästi, hästi positiivsed kogemused just ka Baltic Restaurantsiga, kes on meil praegune toitlustaja, et alates nendest pakenditest kuni kooli buffeti menüüni välja, et need ettepanekud tuua tervislikku toitu, vähendada pakendeid, vahetada välja plastikkõrred, kasutada taaskasutatavaid nõusid. Et kõik sellised asjad võeti nagu positiivselt vastu ja need olid isegi nii-öelda väljaspool neid raamdokumente võimalikud. Mis võib-olla oleks siis ootusteks või soovideks, oleks siis see, et kuna näha on, et õpilased toituvad üsna teadlikumad ja ka pered. Ja tegelikult see keskkonna teema on koolidele ikkagi üha rohkem fookusesse tõusmas, et siis võiks see leida ka omavalitsuste agendas ja hangete koostamisel rohkem tähelepanu ja siis väärtustamist. Täiesti teadlikult mul on hea meel, et on plaanis siin neid pilootprojekte teha ja Tartu kogemus on olnud tänase päeva jooksul minu jaoks hästi, hästi õpetlik ja inspireeriv, et just see keskkonnateadlik lähenemine nendele toitlustushangetele on tegelikult väga, väga suur võimalus, et seda teadvustada, et see on väärtus ja eelkõige, et need inimesed, kes päriselt siis neid hanked aitavad koostada, oleksid siis teadlikud ja ka seisukohal, et see on teema, millega tasub tegeleda. Ja jällegi, nagu toodi siin välja eelnevalt, et nende keskkonnasõbralike lähenemiste eest nendes hangetes võiks siis olla saada neid lisapunkte, et see mulle väga, väga meeldis, et see ei lõpeks tõesti selle hinna ja kvaliteedi või mingite loosimistega, vaid et tõesti parim pakkuja, kes arvestab ka keskkonna ja jätkusuutlikkuse aspekte, siis võidaks ja saaks lastele väärt toitu pakkuda. Ja puht praktikas ma näen, et tegelikult see tänane konverents juba ongi selles mõttes hästi, hästi silmapaistev, et sellel on nii palju kuulajaid, mis tähendab seda, et see teema on oluline. Ja mida rohkem me seda teemat käsitleme, seda rohkem siis jõuame selleni, et seda teemat hakatakse ka rohkem väärtustama. Ja tulemuseks siis võiksidki olla keskkonnasõbralikumad hanked ja toitlustamine. Ja millest ma ise võib-olla puudust tundsin või mis võiks ka siit kuidagi välja kasvada, et see oleks nagu üle-eestiliselt selline juhendmaterjal või spiker, mida omavalitsustega koostöös saaks lisada hankedokumentatsiooni, et mis hõlmaks kõiki neid punkte ja teemasid, mis täna juba on käsitletud või võib-olla veel käsitletakse, aga et koolidel oleks võib-olla siis julgust ka rohkem neid hankeid ise läbi viia ja kuna seal on hästi palju juriidikat, et need oleksid siis ka sellised põhimõtted, mis on juba ka juriidiliselt sõnastatud niimoodi, et neid saaks kergesti lisada nendesse hangetesse. Sellised tähelepanekud minu poolt ja kuna ma tean, et aeg on tiksumas, siis kui on küsimusi, olen hea meelega valmis vastama. No väga hea, et sellise selge ja lühikese ettekandes sa natuke pääsid meie nii-öelda ajakava ka sellega, aga ma siis natukene kohe kurjalt ütlen vastu, et kuna otseselt küsimusi otseselt ei ole praegu tulnud, siis võtame need, mul on endal mõned küsimus, võtame need siis seal arutelu käigus ette selle lõpupoole. Et suur tänu veel kord ja tulen selle asja juurde tagasi. Lühikene võib-olla
tagasiside, mis puudutab seda võimaliku juhendmaterjali koostamist, mis on ka siin ennem läbi käinud nendes selles nii-öelda vestluskastis jutt küsimustena, siis selle sama StratKit projekti raames on meil plaan midagi sellist teha. Et sellepärast kõik see, mida te täna ka räägite ja meile sisendina annate, me kuulame seda tähelepanelikult ja proovime seda siis arvesse võtta sellise üldise juhendmaterjali koostamisel. Väga hea. Suurepärane. Ja lähme siis meie edasi ja järgmiseks on meil võimalus Rit Vaheri suu kaudu kuulda mahe ja kohaliku toidu rakendamise kogemusi Rõuge kooli näitel. Ole hea, kas oled kuuldel? Mina kuulen. Kas teie kuulate ja näete? Ja näeme. Nii, kas presentatsioon on nähtav? Presentatsioon on nähtav, sa võid slaidide peale ka panna, siis on veel eriti hea. Panin. Aga ju siis ei toimi. Eelvaade. Ma ise näen, et mul on muidugi... Häda juhul sa võid ka nii edasi minna. Ma kardan, et ei näe niimoodi. Aga... Kas nüüd on nähtav? No me näeme, aga ta on lihtsalt eelvaatena, ta ei ole selle slaidi. Aga me näeme. Proovin uuesti. Slaidina. No, proovingi, et oota, proovin uuesti. Nii, kas nüüd on nähtav? Ja, nüüd on nähtav, väga hea. Olgu, super. Aga mina räägin siis sellisest täiesti mikrotasandil algatusest, et Rõuge kool on hästi väikene kool, et meil on 190 õpilast ja mina olen siis MTÜ Rõuge kool juhatuse esimees. Ja tegelikult 2018 aasta kevadel läbi sellise isikliku huvi ja juhusliku kokkusattumuse hakkasin selle teemaga selles mõttes tegelema, et tekis tunne, et Võru maakonnas on kõige rohkem mahetootjaid, aga Rõuge või ütleme, Võru maakonnas on kõige rohkem mahetootjaid, aga Võru maakonna inimesed, noh, rääkimata siis Rõuge inimestest, meie sellest mahetoodangust osa ei saa, sellepärast, et kõik see läheb Tallinna ja suurematesse linnadesse. Et koha peal ei ole ka selliseid tollel hetkel poode, mis pakuks mahetoodangut ja natuke mõtestasime seda teemat ja tekis mõte, et kas oleks võimalik proovida koolide, läbi kooli toitlustamise seda nii-öelda kohaliku mahedat siis oma lastele pakkuda. Ja võibolla ma võtangi ette sellise ajajoone ja räägin selle natuke lahti, et ütlen ka seda, et Rõuge kool on nii väike, et siin ei ole sellist ühte, ütleme, koolil ei ole kohustust hankeid korraldada ja Rõuge vald ei ole korraldanud ka sentraalseid hankeid, mis tähendab, et selline võimalus ja paindlikkus on hästi kõrge. Et ma saan aru, et praktika on olnud selline, et koolikokk ütleme, võtab hulgiladudelt hinnapakkumised ja selle hinnapakkumise alusel siis tellib vastavat vajaliku toorainet. Et, nii et 2018 mai tekis idee, juunikuus juba olin suhelnud siis MTÜ juhatuse liikmetega. Meil oli ühine koosolek siis kooli juhtkond, hoolekogu ja MTÜ juhatus ja sealt tekis lihtsalt otsus või mõte, et proovime, et vaatame lihtsalt selle asja sisse. Meil ei olnud mingit selget plaani, et kuhu me jõuame, oli lihtsalt mõte, et piloteerime. Augustikuus tänu sellele, et Rõuge vallas elab inimene, kes on mahedaga tegelenud eluaeg Kaja Kesküla, tänu Kaja Kesküla sellistele sidemetele ja ekspertsusele saime kaasata siis Ellen Peetsmani maaülikoolist ekspertina
ja korraldasime sellise kohtumise, kus oli siis kooli juhtkond, MTÜ Aktiiv ja peakokk ja mõned siis lapsevanemad, kes olid asjast ka väga huvitatud. Ja sellel esimesel siis kohtumisel, mis kestis võib-olla 2 tundi, oli tegelikult laual väga, väga palju hirme. Ja need hirmud olid siis sellised, et kõigepealt, et mahe on nii kallis, et seda ei olegi mõtet üldse vaadatagi. Lisaks siis, et mahe köögiviljad on kehvema kvaliteediga, mahe toit võib maitsta hoopis teistmoodi. Tarned ei toimi või tarnetega võib tulla probleeme, sest et hulgiladudega on olnud väga mugav, kõik toimib, kõik on väga lihtne, et kokkale tekib lisatööd. Ja noh, ilmselgelt tekibki. Hinnad muutuvad ajas, ei pruugi püsida ja kaupa ei jätku. Siis tulen tagasi siia augustikuusse ja kui need hirmud olid kõik laual, siis kuna see oli piloot ja see oli lihtsalt puhtast energiast ja vabatahtlikkuse, siis me ütlesime niimoodi, et vaatame, katsetame. Kas on võimalik saada siis nii-öelda need mahud, võtame septembri kuu näitel, võtame välja, mis on need mahud, mida kool siis septembris tarbib ja mis on hulgi ladude kõige odavamad hinnad või noh, millega siis kool nagu need ained kokku ostab ja võrdleme neid piirkonnas pakutavate mahetootjate hindadega nendele kogustele. Ja vaatame siis ka juba nii-öelda nagu ütleme kogu aasta lõikes, et arvutame selle sama septembri kuu pealt välja, et palju siis seal mai kuuni võiks meil seda need, kui suured need kogused võiksid olla ja palume siis mahetootjatelt pakkumisi, hinnapakkumisi. No oktoobriks oli siis meil kogu see pakett laual. Meil oli teada ütleme see umbmäärased kogused, siis palju septembri kuus kogus ühte, nagu läks ühte ja teiste kolmandat ainet ja samamoodi olid siis korraga laua peal Exceli tabelis mahetootjate hinnad ja tava toodangu hinnad nendele samadele mahtudele. Ja selgus, et neljas nii-öelda kaubagrupis oli hind täiesti võrreldav. Ja tollel hetkel tekis ka mõte, et me võiksime püüelda selle ökomärgise poole, mis on see 20-50 osakaal mahedana on ju. Ja valisimegi sellest lähtuvalt välja nii-öelda need neli kõige võrreldavamat komponenti, mis olid oma mahtudelt ka päris suured. Ja nendeks said siis kartul, makaron, muna ja kaerahelves. Kartul ja muna tulid Rõuge vallast. Makaron ja kaerahelves tuli Eesti ühelt suurelt tootjalt, mis oli ka siis mahe. Mis siis edasi sai? Novembri kuus korraldasime sellise laiema avaliku ürituse nii lapsevanematele, lastele endale, kui ka tegime pressiteateid, andsime teada, et alustame detsembrist ja noh, korraks veel tulen tagasi oktoobrisse, et kui me olime need nii-öelda rahalised mahud ja kõik kokku löönud, siis me nägime, et 20-25% mahe on võimalik saavutada niimoodi, et me peaksime 50 senti lapse kohta kuus juurde leidma, mis siis umbkaudu sellise 190 last, noh, ütleme 200 last, see tähendab 100 eurot kuus. Et see oli lisaks vaja leida. Et siis meie mõte oli esialgu selline, et detsembri kuus maksab MTÜ või ütleme, meil on kooli heategevuslik fond, et me maksame esimese kuu selle 100 eurot kinni, aga sama aegselt siis kool taotleb vallalt sellist piloteerimiseks, kuna 9 toidukuud on, et siis aastal 2019 me piloteerime ja taotleb siis täiendavalt 1000 eurot juurde
mitte 900, vaid 1000 eurot juurde igaks juhuks. Ja seega saadi. Et detsembrikuus siis see protsess meil algas ja märtsiks olid saadud siis esimesed kogemused. Et ma vaatan, kas mul on siin järgmistel slaididel see... Aha, no võt, siin on mul toodud veel eraldi, et mis olid need soodustavad tegurid, miks me üldse seda niimoodi saime proovida, on see siis, et kõigepealt kool hangib toidu ise, toit valmib koha peal, seal hulgas kartul ja köögivili kooritakse rõuges käsitsi, nii et see on täitsa käsitöö köök. Kokad ise, kuna see on väike kogukond, siis kokad on väga, ütleme, kokad ja üldse kogu see kogukond on oma vahel nii seotud ja kokad on väga huvitatud, et toit oleks maitsev ja kvaliteetne. Ja see on ka, et lapsed väga kiidavad. Siis kooli juhtkond oli avatud muutustele, kui kõrval on olemas selline toetus. Ja piirkonnas on siis olemas mahetootjad ja piisav hulk siis aktiivseid ja teadlike lapsevanemaid. Aga mis siis ilmnes selle piloteerimise käigus? Ilmneski see, et kogu selle muutuse keskmes on kokk. Ja siin on pilt ka, et siin on siis Terje, peakokk, siin on Kaja, kes on meie ekspert, mina ise ja koolidirektor Toomas, et need on inimesed, kes siia kõige rohkem on panustanud. Aga samuti ilmnes siis see, et kui näiteks pakutaksegi mingit, vahepeal juhtus selline asja, et AMF hulgiladu, mis tegutseb Võrus ja millelt siis kool peamiselt tellis oma kauba, tema taotles mahe tunnustuse oma laule, nii et kool saaks sealt ka hakata ostma, mis omakorda võimaldas seda, et ka muudes nii öelda kategooriates või muudes, noh, ütleme, et kui seal oli soodne pakkumine mahe jogurtile, Läti mahe jogurt oli seal ja Läti mahe kohukesed, et siis kool sai ka neid osta. Aga selgus selline lugu, et noh, kõigepealt koolil ei ole lauruumi. Et kui pakutaksegi näiteks mingil põhjusel mahe porgandit soodselt, siis meil ei ole seda kuskil hoiustada. Siis esialgu võetud see eesmärk, et hakkame taotlema neid märgiseid, siis tegelikult see tekitas väga palju frustratsiooni kooli juhtkonnas ja ka kokal, et see toob kaasa väga palju täiendavaid administratiivseid tegevusi. Ja tegelikult siis, kuna oli ka näha, et tulengi tagasi selle ajajoone peale, et me ei saanud kätte seda 20%-list mahtu. Ja miks me ei saanud seda kätte, oli see, et me tegime arvestuse septembri peale, aga koolimenüü on, ütleme, koolil on 2 kuu siis selline pikkune menüütsükkel. Ja seda kombineeritakse, et ma ei tea, see palju neid retsepte seal täpselt on, aga see ei ole selline, mis on kogu aeg järjest läheb samamoodi. Aga meie arvutasime ju septembri peale, mis tähendas seda, et ega sa ei saa kogu aeg seda sama nagu retseptuuri korrata, et see peab vahelduma ja kuna see vaheldus, siis ei tulnud need mahud täis. Siis mis selgus oli see, et no, Eesti makaron natukene... Selle kvaliteet ei olnud päris see, et see läks klimpi, aga kuna makaroni kogus ikkagi oli üsna suur, siis see vahetati Itaalia mahe makaroni vastu. Ja kool ei taotlenud siis seda tunnustust, mis on see 20-50% ökomärgis, vaid me oleme siis kantud sellesse VTA nimekirja kui teavitatud mahetoidu pakkuja. Vist nii. Nii, igal juhul, mis siin veel siis ilmnes? Kokad ei jõua tegeleda ja just, et praegu, kuidas see protsess siis välja nägi, oli niimoodi, et muna ja kartuli tootja, kes olid kohalikud, nemad tõid siis selle koguse, 2 nädala koguse kohale.
üle kahe nädala tarne toimis. Tegelikult mingi hetk, kas see oli märtsikuus, oli kartuli kvaliteet, mahekartuli kvaliteet veidikene muutunud. Ta oli natukene ussitanud juba või selline pehme. Siis tegelikult see tootja ise leidis teisest maakonnast siis mahekartuli ja tootja, kelle kartuli siis ta tõi ja selle sama hinnaga. Nii et see kõik toimis väga hästi, see on sellise väikese koha eelis. Ja mis on veel üks selline põnev asi on siis see, et või noh, väga oluline asi on see menüüde teema. Et kui sellisel ka väikesel tasandil nagu seda testida või piloteerida, et ka siin siis ilmnes, et need menüüd peaks siis arvestama selle kohaliku pakkumisega, kui nii teha, nagu meie proovisime. Lähen korraks veel siia tagasi, et mis siis novembrikuuks oli selge, et 2,5% täiendavate vahenditega ehk 50 senti kuus lapse kohta oli siis saavutatud 19%-line maheda osakaal nagu mahus. Sellel hetkel hakkas ka KOK katsetama siis MTÜ toetusel mahejahudega ja prooviti erinevaid siis retsepte pakkuda või toite pakkuda ja selgus väga huvitav asi, et mahejahu oli teistsugune, mahenisujahu, ta paisus rohkem. Ja tegelikult mäletan, vist oli selline lugu, et piimaklimbi supp oli ja klimbid olid sees pruunid, et lapsed imestasid selle üle, aga õnneks söödi ja maitse oli hea. Et igal juhul tehti otsus, et liigume sellega edasi, aga noh, ongi, et kui sa teed seda nii väikesel tasandil ja nii väikeste mahtudega, siis noh, nutikas edasiminek, noh, ütleme niimoodi, et ühel hetkel tuleb sein ette, et see peab olema nagu, me nüüd peavad muutuma, see sama see poliitika või see suhtumine taga peab olema selge, et mis on see üleüldine plaan või mis on selle sisu on ju. Et ma tulengi siia võibolla viimasesse slaidi, et kuna ma natuke uurin ka seda teemat seoses lihtsalt ülikooli õpingutega, siis ma vaatasin neid mahtusid, kui ma võtsin välja haridussilmast Eesti õpilaste arvu, kes õpivad üldhariduskoolides ja statsionaarses õppes, siis see päevane maht ja võtsin selle, et keskmiselt, kui ma vaatsin erinevate koolide menüüsid, siis keskmiselt see lõunasöögi suurus on 500 grammi või pool kilo. Ja kui see on nüüd õige, siis päevas tarbivad Eesti koolilapsed 76 tonni toitu. Ja see teeb kokku aastas, kui meil on 175 toidu päeva, see teeb kokku 113 miljonit tonni. Mis tähendab, et kui tekitada muutus sellel teemal, siis no, ütleme, et see on väga suur muutus, et see võimaldab mõjutada nagu väga, no, väga olulisi protsesse. Ja noh, siin ongi see küsimus, et kas toit on lihtsalt toit on enam. No, mis ma ise tunnen on see, et avaliku sektor ja kohaliku omavalitsuse huvi selle teema vastu pole olnud just liiga kõrge, vähemalt siin, no ütleme, viimastel aastatel jah, on nüüd tõusnud erinevad initsiatiivid ja algatused, et seta oma koolide mahe selline algatus ja nüüd noh, ka Võru linna selline hange, aga sellist läbimõeldud ja strateegilist vaadet seda ei ole, vähemalt ei ole kuulnud. Ja et kas see võikski olla siis tervislikum toidulaud, kas see on keskkonnakaitse aspekt või on see toidu julgeolek, et sel juhul on see kohaliku eelistamine või siis regionaalne aspekt, siis ka jällegi kohalik toore ja töökohad, et mis on selle keskmes
et kuna ma olen seda Rootsit ka vaadanud, et siis seal on hästi erinevalt need omavalitsused, et alati ei ole keskmes kohalik mahe, vaid on isegi veel laiemalt mõeldud. Aga viimane slaid, siin on lihtsalt ülevaade või sellised pildid siis meie sellisest 2018 novembris toimunud perepäevast koolis, kus siis laste restoran mahetoormest toimis. Vot, minu poolt kõik. Ma ei tea, kas te kuulsite? Jaa, kuulsime ja kõik oli väga hea. Nagu nüüd juba teisi mitte diskrimineerides küsimusi meil ei ole aega esitada praegu. Võtame siis arutelus selle maheteema veel korrad üles. Tänud veel korra ja ma annaksin kohe jutujärje üle siis Merit Mikule, kes siis jagab meiega nägemust, mis puudutab siis sellist Kopenhaageni kogemust ja mida võiks siis Eesti koolid sellest õppida. Ole hea, oled sa kuuldel. Kas sul mikrofon on sees? Me näeme slaidi, aga häält ei kuule. Mikrofon on välja. Nüüd peaksime vist siin kuulma. Ja, tere vabandust. Ja. Mul oli liiga palju aknaid lahti. Ma ei leidnud õiget kohta uuesti üles. Et slaide praegu näete? Näeme. Sa võid slaidi siis selle show poole või songi või suuremaks natukene, ja, kui saad. Nii, olin slideshow peale. Väga. Tere siis ka minu poolt, et tegelikult tegelen igapäevaselt küll Eestis mahetoidu teemaga, aga minu tänane ettekanne puudutab hoopis Kopenhaagenit, et tuua siia lisaks siis Rootsile natukene sellist välismaa kogemust juurde. Ja valdavalt puudutab see ettekanne siis seda, mida ma olen ise kas taanlastelt kuulnud või siis paar korda ka koha peal erinevaid koole külastades ja mõnda ettevõtteasutust külastades näinud. Ja kõigepealt tegelikult esimene slaid sissejuhatuseks on hoopis see, mis puudutab seda, et kuidas moodi mahetoidu nõudlus on suurenenud. Et see oranžjoon, mida te siin näete, on see, kuidas moodi siis mahetoidu müük on suurenenud ja alumine joon näitab seda, kuidas moodi Euroopas mahemaa on suurenenud. Ehk näitab väga selgelt seda, et tegelikult Euroopas on mahetoidu nõudlus palju kiiremini suurenev kui pakkumine ja me oleme sellises olukorras, kus tegelikult päris palju mahetoitu peab sisse tooma mujalt, et kohaliku nõudlust rahuldada. Siis mahetoitlustamise teema pealt, siit on näha sellelt graafikult 12 riigi andmed ja on näha, et tegelikult sellise suurema hoo mahetoidu pakkumine toitlustuses sai sisse 2015. aastal, kuigi tegelikult päris paljudes riikides oli seda varem ka kasutatud, et siin võib olla heade näidetena siis ära tuua kindlasti Taani, millest ma kohe rääkima hakkan, aga tegelikult ka näiteks Itaalia ja Prantsusmaa, kus sellel on, kus mahetoidu kasutamine lastele pakutava toidu osas on tegelikult märkimisväärne, et Itaalias on päris suured linnad, kus see osakaal on 70-80%. Ja nüüd ma lähen siis selle Taani juurde, millest tänane ettekanne peaks olema. Siit on näha, siis sellelt kaardilt on näha piirkonnade kaupa, et kui palju on Taanis selliseid toitlustajaid, kellel on olemas toitlustuse ökomärk. Et täna siin mitmes ettekandes oli toitlustuse ökomärgist juttu, et seda mainis ka just eelmine ettekandja, et Brit rääkis just ka tegelikult sellest, et nad hetkel ei ole veel rõuga seda taotlenud, aga Sirle ettekanne tee väga selgelt välja seda, et Tartu jaoks on see oluline. Ja Eesti toitlustuse ökomärgi nõuded tegelikult on suhteliselt sarnased siis Taanile ja ongi, ütleme, nii Taani, Rootsi kui Norra, kus on selline sarnasüsteem, et selle alusel
alusel on need vastavad nõuded siis ka loodud ja seda kogemust arvestades. Nii et Taanis on siis juba praegu selline olukord, kus mahetoitlustuse ökomärgi kasutajaid on ligi 3300, et siin see number, mis siin kõrval on, et see on siis nende kodulehelt ja tegelikult neil on ka siis telefonis allalaetav äpp, kust on kogu aeg näha, et kui palju toitlustajaid ökomärki kasutab ja telefonis olevas äppilt on tegelikult võimalik siis ka oma lähedal olevad toitlustajad leida mugavasti. Ja Taani hakkas pöörama avaliku sektori toitlustuse mahedaks muutmisele tähelepanu tegelikult juba 2000. aastatel ja sellele ja võeti selline riiklik eesmärk, et avaliku sektori toitlustusest peaks olema siis 60% mahe ja tähtaeg on see aasta. Ja paljudes omavalitsustes on see saavutatud, on ka selliseid, kus ei ole saavutatud, nii et tegelikult hästi palju siis oleneb sellest omavalitsuse enda initsiatiivist. Ja selle riikliku eesmärgiga tegelikult siis motiveeriti mahetootjaid hakkama pakkuma mahetoitu lisaks tavalise jaekaubanduse pakutavale ka just nimelt toitlustajatele ja aidati kaasa ka mahetootmise laiendamisele Taanis. Ja kui esimesed sellised märgikasutajad olid just nimelt avaliku sektori toitlustuse ettevõtete seas, siis nende eeskujul võtsid ka paljud eraettevõtted selle Taani valitsuse poolt promotud kestlikkuse põhimõtte ja rohelise kuvandi omaks ja mahetoit on osa ka nende kaubamärgist. Siis kui me nüüd tuleme Kopenhaageni juurde, siis Kopenhaageni linn seadis omale hoopis ambitsioonikama plaani ja seda juba 2001. aastal, kus hakati rääkima sellest, milline peaks olema linna poolt oma linnale kuuluvates toitlustuse asutustes või noh, ja, toitlustajate poolt pakutud toit. Ja seati eesmärgiks, et minna samm-sammult üle mahetoidule, nii et plaan oli siis, et aastaks 2015 on 90% toidust mahe. Tegelikult 190% päris 2015. aastal ei saavutatud, et see praeguseks on täidetud, aga 2015. aastal laste aedades ja koolides oli see protsent küll juba 2015, aga kui me võtame muud sektorid, võtame näiteks hooldekodud, haiglad ja muud linnaasutused, siis seal oli see väiksem. Ja praeguseks on siis Kopenhaagenis lasteaedade ja koolide toiduste mahe umbes 95%. Linnal on tegelikult 900 kööki, kus on 1700 töötajat, päris suur portsjonite arv ja võib-olla see, mida siin, mis tegelikult näitab seda mahtu, on see, et avaliku sektori toitlustu tarvis ostatakse iga aasta toitu rohkem kui 40 miljon euro eest. Et see näitab väga selgelt, kui suur mõju tegelikult sellisel ühel poliitilisel otsusel võib olla, et milline see toit meie laual on, et kui palju see tegelikult mõjutab meid ümbritsevat keskkonda ja kuidas see võib tegelikult suunata siis seda toidu tootmist ühele või teisele poole. Et 450 lasteaeda siis, kellel on oma köögid, et kui siin oli jutt, et kas oma köög või sentraalne, siis neil on eraldi siis üle 30 sellise Aila Viit kooli, mis tähendab seda, et tegelikult on sentraalne ettevalmistusköök, kuhu tuuakse koha peale ja siis koha peal toimuvad sellised lihtsamad lihtsam ettevalmistus, noh, näiteks salatite valmistamine ja siis supi soojendamine. Ja siis on eraldi sellised toidukoolid, kus tõesti, noh, toidukool on selline, ta on tegelikult, noh, ingliskese termine nagu culinary schools,
et noh, eesti keeles võib-olla sellist õiget terminit ei ole. Ja nendes toidukoolid, selle ühe toidukooli näitel on mul ka paar järgmist slaidi. Et see on siis üks Kopenhaageni äärelinnas paiknev kool. Kogu siis toit valmistatakse koha peal, kaasa arvatud ka leib ja kõik muud pagaritooted. Ja oluliseks on siin see, et kogu toiduga, kõik toiduga seonduv tegelikult on integreeritud erinevatesse õppeainetesse. Et noh, matemaatika ülesannetes kajastub see toidu teema, et kuidas näiteks mingite retseptide põhjal retsepti aluseks võttes, kuidas moodi matemaatika ülesandeid lahendada siis keemiasse, loodusteadustesse, et igale poole on kogu on toidu teema ja suures osas siis ka mohetoidu teema sisse viidud. Nii et mitte ainult see toit, mida lapsed söövad, vaid kõik sellega seonduv tegelikult on sellises terviklikult vaadatud. Ja selles koolis oli siis eelmisel aastal 97% oli siis mohetoidu osakaal ja siit on näha, et meil on siis see kuldmärk, toitlustuse kuldmärka. Ja koolil on lisaks siis ka oma õppekõök ja, või selline labor, kus lapsed saavad siis peakokka juhendamisel katsetada erinevate retseptidega ja läbi viia ka teatud määral näiteks keemiatundi. Nädala menüüs on siis kaks taimetoidupäeva, üks kalapäev ja siis kahel päeval on liha ja hästi suurt rõhku pööratakse just nimelt jäätmete vähendamisele ja lastel on lubatud siis tõstama taldrikule täpselt nii palju, kui nad suudavad ära süüa. Klassid võistlevad oma vahel, et kui kellegil midagi järgi jääb, siis see kaalutakse täpselt üle, vaadatakse, et milline klassis on selline, kellel tegelikult midagi järele ei jäänud ja siis on vastavalt siis nendele klassidele ka auhinnad. Ja väiksemate laste puhul on see selline väike võistlus hasart kindlasti motiveerib. Mis on hästi oluline nende toidukoolide puhul on see, et lapsed on abilised köögis. Et igal nädalal on siis 4-6 last, kes on siis tundidest vabastatud, kuigi nad peavad oma õppetöö siiski ära tegema ja nad on terve selle nädala köögise abiks ja nad ei ole abiks mitte ainult sellise lihtsa ettevalmistustöö puhul või toidu serveerimisel, vaid nad reaalselt teevad koos kokkadega süüa. Ja et noh, et siin ilmselt tekib nagu küsimus, et kuidas moodi igasuguseid hügieeninõudes arvestades, et kuidas moodi see võib lubatud olla, et ma arvan, et Eestis on kindlasti palju ametnike, kes arvavad, et selline asi ei ole võimalik, aga Taani näide väga selgelt näitab, et tegelikult lapsed on esimesel päeval, kui nad sinna kööki lähevad, nad saavad sellise kiir toiduhügieeni kursuse, meile õpetatakse kõik põhitööd selgeks ja mitte mingeid probleeme selles osas olnud ei ole. Merit, ma pistan vahele kuskil 5 minutit. Jaa, okei. Nii et see on selline hästi inspireeriv tegelikult, mis moodi lapsed on kaasatud ja noh, kuigi teatavasti lapsi pildistada ei tohi, et siis ma ettekandes pärast pean need pildid ära kustutama, aga siin on näha, kui uhked need lapsed näiteks seal vasakul pildil on ja tahtsid, et neist pildid tehaks, et nad olid väga uhked selle üle, et nad saavad toitu teha. Ja need lapsed, kes on siis kaasatud, need lähevad ja enne siis söömist tutvustavad teistele lastele, mikrofon on käes, tutvustavad, et mis toitu täna pakutakse. Siin on ka üks jäätmete sorteerimise pilt samast koolist, kus on näha, et kui palju erinevaid variante siin on ja kuidas lapsi õpetatakse siis jäätmeid sorteerima. Ja kuidas siis jõuti Kopenhaagenisse nii suure mahetooraine kasutamisene? Et kõigepealt ühine arusaamine, et toit on oluline.
Ja nagu enne oli juba ka Briti ettekandes oli toodud selline lause, et muutused pannil ja peas, et tegelikult tõesti need inimesed, kes selle teemaga seal tegelenud on, nad ütlevad, et eesmärk ei ole kindlasti ainult muutused taldrikud, vaid täpselt sama olulised või veel olulisemad on muutused peas. Teadlikkus, väärtushinnakud ja nii edasi. Ja toit ei pea olema mitte ainult toite, vaid see peab olema tervislik, maitsev, nägema välja isu äratav ja tegema laste meele rõõmsaks. Köögi personali koolitamine ja kokkade maine tõstmine on täiesti ülioluline. Need kokad, kes jõudsid näiteks teatud protsendini siis mahetooraine kasutamisel, nad olid presenteeritud, nendest räägiti meedias. Linnas on tegelikult Kopenhaagenis olid vahepeal suured plakatid, kus oli näha uhked kokad, kes oma tööle tõesti uhkust tundsid, nii et sellele tähelepanu pööramine on ülioluline. Ja ühised tooraine hanked on siis see, mis on ka olnud. Nii et, ja tegelikult siis linna poolt asutatud Kopenhaageni toidumaja siis kes tegeles siis nõustamise, koolituste, hangete ja kõik selle motiveerimisega. Ja loomulikult siis ka poliitikud, kes selle toidurevolutsiooni taga seisid. Nüüd ma olen ilmselt ajajäta jäänud siis, et menüüdes on siis selle mahetooraine osakaalu suurendamiseks mitu varianti. Ja Kopenhaagen valis siis tegelikult sellise aeglasema, kuid palju odavama varianti. Ehk mitte lihtsalt ei vahetatud välja siis olemasolevates menüüdes tooraine maheda vastu, vaid kõik menüüd tehti ümber, arvestades siis mahetoidu kättesaadavust ja hinda. Ja vähem liha, mida juba mainiti ka Rootsi ettekannetes, rohkem köögivilju kartulid ja tegelikult sellised põhiprinsiibid, mida sa saate pärast ka minu ettekandest võib-olla eraldi juurde vaadata, me ei hakka neid. Ja lähen siis viimaste kahe slaidi juurde, et mida me siis sellest Kopenhaageni kogemusest õppida saame. Kõigepealt on vaja seada selged eesmärgid, täitsa selge, ja liikuda siis samm-sammult nende eesmärgide poole kaasates kõiki erinevaid osapooli. Et kokkade täiend koolitused, nõustamine, nende tööväärtustamine ja motiveerimine üliolulised, laste kaasamine igat moodi toidu valmistamisse, degusteerimisse, käia lastega taludes, näidata, kuidas moodi tegelikult toidu tootmine käib ja siis loomulikult siis selle toidu teema parem integreerimine õppekavadesse. Ja viimane slaid, et menüüde muutmine, millest on juttu olnud ja mida tegelikult viitas ka Brit Rõuge ettekandes, see, et toit peab olema maitsev ja isuäratav. See on nagu ülioluline, mida Kopenhaagenis igal sammul, igal pool rõhutatakse. Sest see aitab vähendada oluliselt ka toidujäätmeid ja tegelikult toob lapsed rohkem sellise tervisliku kvaliteetse toidu juurde, mida nad võib-olla hakkavad siis ka kodus rohkem nõudma selle asemel, et soojendatud valmistoitu süüa, mida nende vanemad on kuskilt hankinud. Ja nüüd on nagu küsimus see, et kas enne on nõudlus või enne on pakkumine, et kumb enne on, siis tegelikult Taani, meil ilmselt arutelu käigus ju tuleme selle mahetooraine juurde, kättesaadavuse juurde tagasi, aga Taani näide näitab tegelikult seda, et neil oli tegelikult päris suur pakkumine, aga näiteks, et sellel hetkel, kui nad tegid oma tooraine hanked, siis see kohaliku värsket liha ei pakkunud praktiliselt ükski hulgiladu. Ja pärast seda tooraine hanget tegelikult suutsid nad ennast nagu ülikiiresti oma valikud laiendada ja oma valikusse selle nõutud külmutamata liha tuua. Ja loomulikult siis poliitikute roll ja poliitilised eesmärgid,
mis Kopenhaageni näitel väga selgelt olid seatud. Ja ma arvan, et tänased kõik ettekanded siin või vähemalt mitu ettekanded täna on kindlasti seda koostööd rõhutanud ja see on kindlasti üks asi, mis on vajalik täiesti on vajalik kõigi osapoolte vahel. Aitäh! Väga hea, aga läheme kohe edasi, kuna ajasurve on suur, ma annan siis jutujärje edasi Evelinile uuesti. Ja, et kuna siin tõesti aeg lendab, siis ma isenesest väga pikalt ei peatu, aga tahtsin teile lihtsalt natukene võibolla väikse näite tuua. Siis siin on väga palju räägitud nüüd mahe toidust ja mahe toorainest, aga see Tallinn tegelikult tegeleb ka väga palju toidujäätmete temaatikaga. Ja tahtsin teile siis natukene, sest noh, tegelikult see toidujäätmed on ju see teine pool alati toidu juures, et millel on oma kulu ja keskkonnamõju ja kõik sellised probleemid. Aga ma hüppan tegelikult siia järgmisele slaidile, et meil siin koostöös Teiliga ja tegelikult siis Keskkonnaministeeriumi ja Keskkonnainvesteeringute keskuse toel oli siin eelmisel aastal ja vist juba 2018 aasta lõpus selline tore projekt Kokkame koos, kus me siis koostöös Teili kooli sööklatega käisime lastele rääkimas siis toidujäätmete vähendamisest ja nad isenesest ka siis said seal kampaania korras kooli kokkadega koostöös süüa teha. Et siin on nagu sellised päris paljud märksõnad, mis tänase päeva jooksul juba läbi käinud on ka see, et ühelt poolt siis kui palju nad tõstavad seda sööki ja kui palju nad seda söövad, et taldrikust ei läheks raisku, aga teiselt poolt siis teadlikkuse tõstmine, miks see toidu jäätmed üldse, miks see probleem on ja millega, kuidas see ka nii-öelda koduses tingimustes mõjutab ja mis nad teha saavad ja teiselt, et siis ka kooli kokkad ja kuna see kooli toidul Eestis võibolla ikkagi ei ole nii head mainet nii öelda, et nad siis näeksid ka, kuidas seal kooli kokkade elu ja töö käib ja et kui ise need toitusid teha, et siis nagu nii öelda usaldust rohkem tekitada. Ja selline jah, ühe kooliaasta jooksul me siis läbi erinevate koolide käisime, aga teisalt tegelikult meil siis selle aja enne kui ma jõuan selline, et meil toimus tegelikult ka siis koostöös Teili koolidega siis toidujäätmete hindamine või mõõtmine, kus me siis ka kaalusime, et kui palju siis koolides toidujäätmeid tekib. Ja sellist toidujäätmete uuringut koolides oleme teinud siis ka varem, juba aastal siin 5 aastat tagasi ja hakkame ka nüüd uuesti tegema. Meil on uus toidujäätmete uuring tegelikult tulemas, mis nüüd on tegelikult pausile jäänud siis praeguses kriisiolukorras. Aga et siin käis ka chat siin meie vestlusboksist läbi, et kuidas need tulemused on, aga meil praegu ei ole nagu väga pikalt võimalus nendel tulemustel peatuda, aga me selle projekti raames tegelikult töötsime välja ka sellise juhendmaterjali siis koolidele, et kuidas toidujäätmeid vähendada ja seal selles juhendmaterjalides on ka see ülevaade siis nendest toidujäätmete tekkest on see ülevaade toodud ja on ka meie varasemates aruannetes, keda huvitab, siis ma võin seda kindlasti jagada ja seda juhendmaterjali me saadame kindlasti kõikidele osalejatele
pärast seda seminari ka, et te saate tutvuda, et kuidas siis mitte ainult siis köögis toidujäätmetega tegeleda, aga tegelikult ka see koolis, nagu siin oli mainitud juba, see toidu teema peaks olema see integreeritud siis õppeainetesse ja õpilasi kaasama ja ka sellised ühistegevused nagu see sama kokkame koos, et need on kõik sellised olulised kohad, mida saab siis isenesest koolides ka teha ja see kogemus, see ka kokkame koos projekti raames näitas küll, et sellel on oma huvi on olemas ja tegelikult sellel on ka oma võlu, et soovitame kindlasti ka teistel võib-olla selliseid koolidel läbi mõelda, et kuidas seda teemat sisse tuua. Aga võib-olla ma praegu annan edasi sõna veel ühele sellisele järgmisele viimasele rääkijale Kadile, kes siis võib-olla veel sellise näitliku teema sisse toob, et kuidas, mida nemad siis veel nii-öelda teevad Baltic Restaurantsis teie märgi all. Et Kadi, ole hea. Ja ma võtan need viimased 5 minutit ja kulutan nad kõik ära ja kahjuks enne kui me tuleviku juurde jõuame, ma pean siiski paar minutit veel pühendama minevikule, et jõuan ringiga siin tagasi kohe ka Vadimi esimeses esitluses mainitud kalasuppi juurde. Aga taustast siis nii palju, et ma ise alustasin Baltic Restaurantsis selle aasta alguses, olles enne seda mitmed aastad vetnud Jaapanis, kus mul 10 aastat tagasi sündis oma laps ja siis me vaatasime ka sealset koolisüsteemi ja mis seal toimub. Et nii nagu Kopenhaagenis on Jaapanis juba päris pikka aega lapsed kaasatud koolitoidu valmistamisse, täpselt samal viisil. Lisaks on, seal ei ole mingeid puudujääke tervisliku toitumise kultuuris juba. Ja kõige viimase boonuspunktina ma võin mainida, et kuna sellele kultuurilistele erinevustele ja laste kaasamisele ja kodusele toetusele on Jaapani koolid suutnud vähendada jäätmete tekkimise toiduraiskamise peaaegu miinimumini. Ma kahjuks ei oska midagi öelda nende mahetoidu tarbimise kohta, kuna sellest on ka mõni aeg möödas. Küll aga oskan ma öelda, mis on mahetoidu seisukord Ameerika Ühendriikides, kus ma elasin viimased paar aastat ja kus mu laps alustas ka kooliteed. Et algul suure hurraaga vaatas ta seda 6 nädala toidumenüüd, mis meil paperil koju saadeti, aga väga ruttu see entusiasm kadus sellepärast, et kui sa peadki niimoodi järje pidevalt iga päev sööma koolis, ma loen nüüd ette, mis seal menüüs neil oli, 1 nädala, pitsa, burger, kananakitsad, makaronid, juustuga, nachod, ja siis minu lapsele miks šokolaadi piim, et kui sul ongi iga reede on see nätske vorsti pitsakene seal, mille muud peal ei ole, siis ei ole midagi teha. Et paar aastat tagasi nende uus president suurendas oluliselt ka suhkru, rasva ja soola osakaalu koolitoidus ja sel aastal veebruaris tuli üllatusena selline asi, et pastatoidud siis ametlikult seal pool ookeani kuuluvad nüüd juurviljade alla kategoriseeritult koolides. Et asja on võtnud juba täiesti absurdsed mõõtmed ja kui ma lapsevanemana maksan seal üle 3 euro päevas selle toidu eest ja laps ikkagi võtab soojas termoses oma toidu hommikul kooli kaasa, ei ole see kindlasti see, kus meie tahaksime ennast tulevikus näha. Sest kui ma nüüd pöördungi tagasi Eesti koolide juurde ja mida mulle siis need samad 3. klassi lapsed Eesti koolis räägivad, kui ma küsin nende käest, mida te tahaksite koolisööklas näha, et milline võiks olla tuleviku koolitoit, arvake ära, mis vastuseks tuleb. Pitsad, burgerid. Et meie praeguse kampaania eesmärk ongi võtta lapsed kaasa ja proovida aidata neil mõelda, et mis koolis toimub. Ja nagu ka lapsevanemad, kes mina tulin aasta alguses tagasi Eestisse, mul ei olnud suur taimu, mis siin koolisööklates toimub. Ma ise käisin koolis mitukümmend aastat tagasi ja ma arvasin, et enam-vähem sel tasemel ta on. Et Ameerikaga võrreldes muidugi aastaid ja aastaid eespool. Aga kui me ikkagi vaatame, mis selle taust on, kui meil ühes koolis näiteks jääb kalasuppi päeval, neljapäeval
12 liitrit toitu üle, mis läheb siis äraviskamisele, kuid enne kriisiolukorra algust me siis viimasel hetkel jõudsime hakata koostööd tegema toidupangaga ja saime neile annetada suure koguse. Siis eelkõige me võime pakkuda jah, väga tervislikku, nagu praegu pakume toitukoolis ja mahedat, aga kui siis nagu ma nägin kalasupi päeval, neljapäeval Saksa gümnaasiumis märtsi alguses kõndis kogu see laste rodu edasi puhvetisse mööda sellest kalasupist, siis on küsimus hoopiski milleski muus. Et ma ise maitsesin seda kalasuppi ja ausalt öeldes ma oma pea 40 eluaasta jooksul pole nii maitsvat suppi üldse elus proovinud ka restoranis mitte. Ja seal oli suuri koolipoisse, kes tõesti tõssid endale mitu taldrikut ja ka nautisid seda toitu. Et kuskil on midagi, mingi muu probleem. Et samuti näiteks nagu lapsed võivad vastu võtta sellise programmi, nagu meil Tartus praegu on taimne teispäev mõnes koolis ja isegi kiita seda, et nad algul üldse ei märganud, et see taimne on, aga kui siis samas koolis tuleb mulle lapsevanem, kes on kutsutud kooli kööki vaatama, vaatab seda püree kõrvitsa juustu suppi ja ütleb, et ei, et nende kodus sellist asja kunagi ei sööda, et nemad ei kavatsegi seda süüa, siis jah. Nõudluse tekitamiseks siis õpilaste juures me vaatamegi, kutsume nad üles praegu koos teiega siia jagan oma ekraani ka. Nii. Facebookis on selline grupp nüüd mai alguses loodud aprilli lõpus tuleviku koolitoit. Ja siin me kutsume üles osalema mitte ainult üksikult, vaid lausa klassi kaupa lapsi kaasa mõtlema, et milline võiks olla see tuleviku koolitoit. Ja siis väiksemates klassides koos õpetaja abiga äkki panema pead kokku ja vaatama, et mis meie eesmärk oleks, et kuidas need lõunavahetunnid üldse toimuma hakkavad, mis toite nad lapsed tahaksid näha seal ja lihtsalt kaasata neid mingilgi viisil sellesse. Sest mida me oma koolisööklates ka teeme alati, et lapse vanemad, nii nagu mina ei teadnud midagi, mis lapse koolis pakutakse algul, nad on kutsutud alati külla meile vaatama ja küsima kõiki küsimusi, mida nad soovivad teada saata. Et sellised avatud koolisöökla päevad toimuvad meil tavaliselt sügisel, kus lapsevanemad on oodatud kaasa, aga samas praegu on võimalus ka kodus siis lapsega koos arutada, et mis võiks olla ja mis juba tegelikult praegu seal olemas on. Et aasta terminiks me praegu panime 2025, et selleks ajaks meie ettevõte ise on otsustanud loobuda puurikanade munade kasutamisest. Mahetoitu me juba mitmes kohas praegu pakume ja kõik meie menüüd on ka koostatud siis otseselt selle tooraine ja selle maksuvuse põhjal, et mitte ainult lihtsalt asendada mahetoit. Aga jah, tuleviku küsimus on hetkel veel lahtine, et eile mina kuulsin sellest Ameerika koolist, kuidas seal keskklasside õpilased tellivad omal Uberiga toitu kooli vaheajal, et me kindlasti ei taha jõuda selleni, et meil hakkaksid meie Eesti õpilased Boltiga endale toitu ja võibitsat kooli tellima. Et siis peame tegelema ka selle nõudluse osaga, mitte ainult hea pakkumisega. Aga ma vaatan, et mu aeg on siin juba vaikselt läbi, et kui tekib mingid küsimusi, siis ootan teid kindlasti siia Facebooki külla ka meile, et kui te panete selle lehe jälgimisse, siis siia maigu jooksul ja kuni juunikuuni tuleb loodetavasti palju häid mõtteid, samuti jätame selle gruppi lahti hiljemaks, et siis pidevalt nagu koos vaadata, kuidas ja kuhu me edasi läheme. Aga aitäh! Suur tänu ja siis info on edasi antud, kõik on huvi. Olge head, siis leiate selle info Facebookis, ma saan aru. Aga nüüd meil on natukene aega jäänud ainult väga natukene, aga siiski proovime teha siis väikese sellise arutelu üles tõusnud küsimuste. On ka mõned, kas nüüd kõik, kes siin ilusasti loodetavasti nähtava slaidi peal oma nägudega on esindatud, olete enam-vähem kõik kuuldel, ma loodan küll. Ja alustaks võib-olla siis nagu üldisemalt ja läheks siis detailsemaks spetsiifilistes valdkondades ja selles mõttes nagu järgiks neid ka küsimusi, mis siin on tulnud, et no, esimene asja, mis väga selgesti tuli ka välja erinevatest no, ettekannetest ja eelkõige, kui me vaatame ka, mis ja kuidas
on meist nagu edukamad riigid neid asju teinud, siis väga selgesti tuleb välja, et oleks vaja ikkagi mingisuguseid eesmärke ja võimalusel üldisemaid eesmärke nii riiklikul kui omavalitsuse tasandil. Nii et ma saan aru, et näiteks Tartus ja ka mujal niisugused eesmärgi moodi teemad on olemas, aga mis te arvate, et kes peaks need eesmärgid seadma, kas oleks vaja riiklikul tasandil siis nii öelda eesmärgid seada, ma pean siin silmas näiteks mahetoitu või muid teemasid. Ja teine asi, millele te võiksite ka vastuse anda, on see, et mis tuli välja, oli see, et tegelikult on ka väga palju nendel nii-öelda koolidel, aga omavalitsustel tugevaja, et kes võiks olla siis see, kes võiks nii-öelda riiklikul tasandil seda tuge pakkuda. Kaks küsimust, ma ei tea, kes võiks teist alustada, kes tunnetab, et võiks oma nägemust avaldada. Aaru äkki. No ma lüütan oma kaamera ja mikrofoni sisse ka, siis ma küll lootsin, et äkki Merit võtab mahe teema kohe üles, aga tundub, et ta hetkel andis mulle selle võimaluse. Ega et seda toetust oleks vaja loomulikult, aga eks siin see ei saa olla nüüd ainult kohaliku omavalitsuse teema ja see ei saa olla ka ainult riigi teema, et ega see on ikkagi kogukonna küsimus, et kogukond ise, kui ta seda nõuab, nagu selle rõuga näitel oli näha, et kui kogukond seda nõuab ja pakub ka võimalused, et seda toorainet on ka saadaval, siis ega noh, ütleme, meil kui toitlustajal, me ju hea meelega kasutame seda, kui on olemas klient, kes on valmis sellest maksma ja on olemas ka müüja, kes meile seda müüb. Aga kui sellest kohalikust edasi rääkida, et selle kohaliku puhul peab seda nagu jälgima, et ei tekib seda ohukohta, et me kunstlikult anname kellegile väga suure monopoli või tekitame mingi konkurentsi piirangud, mis takistaks, noh, ma ei tea, näiteks Võru põllumehel müüja Pärnu kooli oma kartulit. Et neid ohukohti peaks nagu jälgima. No jah, et selles mõttes kindlasti oleks mõistlik võibolla siis ka, noh, Eesti on nii väikene, et siin Eesti tasandil oleks mõistlik nagu Eesti ulatuses neid teemasid käsitleda. No meil üks teema oligi, et ära ka defineerida see, et mida me nüüd kohalikuks tooraineks peame, et kas see kohalik tooraine on siis tõesti, ma ei tea, Pärnu maakonna tooraine või on ta Eesti maa tooraine või üldse võtame kui Riia näitel, siis Riia näiteks laiendaste kohaliku tooraine mõisted 350 kilometriga. Kuidas neil see, äkki sa oskad kommenteerida, kas see neil läks läbi ka hankena või ei läinud? See läks neil läbi ja tegelikult see muudatus tuligi sellest, et nad alguses panid ka, et peaks olema kohalik tootja, aga kohalik kanaliha tootja tuli ainult üks ettevõtte, ehk siis nad tekitasidki selle monopoli olukorra, et sellest ka see muudatus. Siin on, kui me juba triivisime selle kohaliku teema peale, siis siin on ka üks küsimus, et kas ja mill määral on võimalik toorainene kasutada kooliaja toodangut või siis nii-öelda talutoodangut, kui tegu ei ole ametlikult siis toidu tootjaga? No ma proovisin sellele tegelikult vastata ka, ega seal ei ole, noh, ütleme, et sellele tooraine kasutamisele otseselt ei ole ju piiranguid, seal tekivad nagu muud või küsimused, selles suhtes, et see talumees, et kas ta on võimeline meile kui ettevõttele arve teha, selles suhtes, et me saame aru, et kui on selline väike kogukond, et üks naabrimees võib teisele kartulit, nad arveldavad sularahas ja see on täiesti arusaadav, aga meil ettevõttele ei ole võimalik temaga sularahas arveldada, ehk siis ta peab olema võimekus meile arve välja kirjutada, mille me saame tasuda. Teiseks on loomikult see, et ikkagi noh, mingi kontroll tema tootmise üle peaks ka olema, et noh, kartuli puhul võibolla see ei ole nii hull, aga ütleme, kui see läks vorsti vabikas, siis ka tahaks teada, kuidas seda vorsti valmistatakse. Ja loomikult on siis see hinna ja kogu see küsimus, et kas ta suudab toota ikkagi seda mahtu, mida meil on vaja ja seda mahtu tagada meile ka terveks kooliaastaks või on tema võimekus tagada meile ainult seal 1-2 kuud aastas. Ja noh, hinna puhul, nagu siin ka juba ühes vestluses läbi käis ka see, et Eestis näiteks 1,4, mis siin välja toodi, et see ju ei ole tooraine hind, vaid see on koolipäeva opereerimise hind, eks siis sinna sisse lähevad kõik muud asjad ka, nii seal hulgas palgad, elektrikulud, kõik muud asjad. Ja tooraine hinnaks jääb seal parimal juhul mõnikümmend senti, eks siis, et see hinnasurve on ka väga suur. Kas Merle tahab siia lisada, mis puudutab sellise kohaliku toidu, ütleme, see lühikeste tarnahelate teemat, et
kuidas jah, et tagada seda nii-öelda pidevat toidu kättesaamist ja just ma saan aru, et siin ja kui me kuulsime Rootsi kogemuse põhjal, et ka seal on tegelikult mõnevõrra probleemiks, et nende väiketootjatele anda võimalusi siiski nendes nii-öelda toidlustussüsteemis osaleda. Tihti peale just nagu võib juhtuda, et need mahud lähevad suuremaks, siis eelistatakse suuremaid tarnijaid, aga jah, kuidas need väikeseid siis tegelikult õnnestuks sellises nendes hangetesse kaasada, pean siis ilmas toidu. No Pärnus on niimoodi, et lastajad kõik ostavad ise endale tooraine, siis hanked ei ole korraldatud ja koolide puhul on toitlustuses üks hange korraldatud, aga ka enamus nagu teevad ise oma köökides, et meil tõusis see küsimus juba ülesse. Ja üks lastajad ütleski, et aga ma siia maani ostan Hiiumaalt tõuna mahla, kuna Pärnus keegi tookord ei pakkunud, kas ma pean siis selle tarnijale lepingu üles ütlema või tellimused üles ütlema. Ja siis mina nagu ütlesin ka, et lepime ka kokku, et kohalik meie mõistes on eestimaine ja kui on võimalus seda Pärnu piirkonnas saada või lähinaabritelt, et siis me ostame sealt. Aga tõepoolest isegi näiteks ma tean, et Pärnu talu turg kutsus Pärnu väiketootjaid pakkuma köögivilja ja kartulit, porgandit, kapsast, mitte keegi Pärnumaalt ei pakkunud sinna, nii et ma sain ka aru, et see tuuakse mujalt Eestimaalt. Et siin peaks ise ärgitama ka neid väiketootjaid. Nad toodavad, aga kus nad müüvad või kuidas nad on hädas oma turustamisega, ma tean Pärnu maitsete kaudu. Aga siin on individuaalne koostöö just nimelt nendega, et me Pärnu arenduskeskuse kaudu oleme püüdnud mingit infobaasi luua ja ärgitama ettevõtjaid endast märku andma ja mõelnud ka seda, et kellel on väiksed kogused, et kuidas nemad saaksid seljad kokku panna ja lastaedadele koolidele müüa. Et see on alles pikk sammastuda siin. Ma korra veel kommenteerin selles suhtes, et nagu Sirle enne tõi siin välja need eraettevõtte eeliseid ja nagu Kaarel ka tõi välja seda, et mis, üks asi, mis on lepingus kirjas ja teine asi on, mida me saame ka lepingu väliselt teha. Selles suhtes, et meie eraettevõtjana saame teha oma köögivilja hankeid ikkagi oma vajadusest lähtuvalt ja meie ostujuht kirjutab igale poole kartulite ja porgandite hangetest sisse, peab olema eestimaine porgand või kartul. No loomulikult juhtub olukordasi, kus tõesti Eestimaalt on see otsa saanud ja siis me pakume Läti kartulit, aga noh, see on siis ajaduse põhine jälle. Aga üldiselt me kirjutame sisse selle eestimaise nõude, kuigi see ei ole meil lepingus sees, meil ei ole hanke lepingus sees, me peame kindlasti Eestimaalt kartulit pakkuma. Ja teises küllesti ka, et kuna meil on see võimekus ja soov nagu ikkagi see kogukonda aidata, see kohaliku kogukonda, siis sellepärast me seda teeme. Ma näen siin ikkagi jah, sellist potentsiaali koostööna, sest siin ka üks märkus tuli just, et kuidas need väiketootjad saaksid löögile, kui ostmine käib valdavalt läbi vahendajate, eks ju. Et siin just ma kujutan ette, et selline omavaheline koostöö ja kokkuleppimine, kui neid asju hakata väga detailselt hangetesse sisse kirjutama, siis võib juhtuda just see, et sa tegelikult põrkad igasugustele õiguslikele nõuetele vastu ja sa ei saa seda läbi viia, et selline nii-öelda hea tahe ja kokkulepped on need, mis mul tundub, et võiks olla midagi sellist, mis võiks aidata sellises osas. No väike tootjatel selles suhtes, neil on, no ma saan aru, et siin peetakse silmast seda Pärnu näidet just, et kui kool ise toitlustab ja hankedi tehta. Aga meie puhul selles suhtes, et me hea meelega võtame kõik väike tootjate pakkumised vastu ja kuuleme ära, aga 90% kordades see asi taandub sellele, et see väike tootja noh, nagu Sirle välja tõi, et nad ei ole suutelised need kogused tarnima õigel ajal õigesse kohta õige hinna eest. Et seal on sellised objektiivsed põhjused, aga kahjuks meil ei ole võimalik jälle sellist asja nagu lubada, et 1000-pealine kool jääb hommikul ilma toiduta sellepärast, et tootjaid on tooraine kohale. Et siin tekib see tarne kindluse küsimus. Ja olen nõus, samad probleemid koorusid meil tõepoolest ka välja ja ütleme sellel aastal, kus juba seemned on mulda pandud ju talunikel veebruarikuus, ongi nende lepingute tegemised kohad ehk hiljaks jäänud, et selleks, et näiteks ma müüksin 600 kilo kõrvitsat, ma pean juba veebruarikuus teadma, et keegi seda soovib talunikuna. Võt, siin on ka see hangete teema, millest ma ka ennem rääkisin, et kui see hange viiakse õige aegselt läbi, kui me juba jaanuar-veebruar teame, et kes on järgmisel septembril toitlustaja, siis tegelikult me saame ka selle põllumehega kevadel või noh, ka siin veebruaris juba kokku leppida, et kui palju kõrvitsat me tema sügisel soovime.
aga kui see hange viiakse läbi alles suvel, siis ei ole meil mitte kuidagi võimalik sellele tootjale nagu ette öelda, et kuule, me sellise kogus ostaksime peast. Väga hea, aga mul on enne kui me läheme edasi, liigume sinna mahe teema poole, et siin on ka palju juttu olnud kogu selles nii-öelda süsteemi edasis arenguduses, et kumb on siis ikkagi parem, et kas teha siis nii-öelda individuaalseid hankeid või pigem peaks seda sentraalselt tegema. Ma võibolla küsin selles osas veel kord üle, eks ju Kaarel sinu käest, et mis on sinu nägemus ja sinu kogemuse pealt, et mis see kõige parem ja efektiivsem viis oleks sellise kooli seisukohast, et kuidas sellised keskkonna ja muid nõuded sinna siis kõige parem nende hangetesse saaks ja mis süsteemi alusel seda peaks läbi viima? No mulle tundub, et kui olekski kaasatud, noh, näiteks meie näite puhul Tallinna linn, haridusamet ja näiteks koolijuhid, kellel on need hanked käimas, kus ehk siis, et on alguses see sisende, kui see dokument näiteks, millest te enne rääkisite valmib, et kas või selle alusel sõnastada ära koos juristidega ja nende osapooltega, kes seda hanget läbi viivad, et need on meile tähtsad küsimused, keskendume siis ühele või teisele asjale, sõnastame need ilusti ära ja noh, et kõik näiteks kas või suuremate linnade omavaheliste parimate praktikate jagamise põhjal jõutaks siis selleni, et siin lähimad järgmised hanked saaksidki lisada endale need teatud punktid sinna juurde. Et ma arvan, et see võiks olla kõige toimivam viis. Selge, ma äkki Sirle, sa tahab midagi kommenteerida, sest mõnes mõttes siin mahe teemas on Tartu olnud ise nii-öelda piloot või test jänes, eks ju. Et mis on sinu nii-öelda tunnetus või arvamus, et kas on mõistlik või kas on hea või pigem halb, et kõik koolid ja ka omavalitsused leiutavad nii-öelda jalgratast või oleks mõistlik ikkagi üksteselt õppida ja tekitada mingisugused ühtlustatud juhendid siis aluseks, mille põhjal võiks läbi viia toetudes siis, miks mitte teie kogemusele, kus te olete juba terve rea nii-öelda küsimusi läbi arutanud ja võibolla leidnud sellise optimaalsema lahenduse. Mm-hmm. Ja et noh, ma ütlen, et ma saangi rääkida, eks ole siin nüüd ainult Tartu näite põhjal, et teised kogemused mul puuduvad, et ma pole neid praktiseerinud, aga kui ma näen seda, ma näen seda toimivust tegelikult, et kui see on sentraalselt, noh, antud juhul siis, eks ole Tartu linnavalitsus ühte omavalitsusse koondatud, kus sul on sama oskusteabega inimesed koos, nii juriidiline pool, loov pool, toitlustusspetsialist, tervisspetsialist, et on selline töögrupp, kes tegelebki ühtse eesmärgi nimel ja ka selle nimel, et noh, kõiki Tartu linna õpilasi ja lasteaia lapsi koheldakse võrdselt. Ehk siis ei ole niimoodi, et iga asutus teeb rangemad või leebemad tingimused, kuigi lapsevanem maksab sama summa raha. Et need sellepärast kaasatakse nendesse komisjonidesse nii kooliesindaja, tervisemeeskonna liikmeid või mingit inimesi juhtkonnast veel pluss hoolekogust, ja soovikorral ka õpilas omavalitsuses tegelikult. Et seal on erinevaid inimesi nendes komisjonides, aga alati on reegel on see, et on siis meie linnavalitsuse poolt siis mina, kes hanke läbi viin vastutav isik, pluss jurist, pluss haridusosakonna esindaja, kuna koolid ikkagi alluvad otse haridusosakonnale. Nii et sa julged, et mudelit kindlasti Eesti suuremates linnades kindlasti omavalitsuses. Ja sellepärast, et vaidlused asjad on ikkagi enam vähem samataolised, seal tekib see kogemus, need rahad on üpris suured, mis liiguvad toitlustusangetes, eriti kui me räägime koolide puhul ja noh, senimaani Tartus vist ei ole küll olnud ühtegi koolitoitlustusanget, kus vaidlustust ei oleks olnud. Et lastaedadega on lihtsam olnud selles mõttes, et seal ei ole neid vaidlustusi olnud, et on pakkujad leppinud selle olukorraga, mis siis on nagu otsuse korras tulnud.
et on nüüd selle tulemusega rahule jäänud ja nii on, et ei hakata raiskama vahendeid, aega ja raha, eks ole, ressursse sellele vaidlustusprotsessile, mis ei ole ka odav. Aga koolihangetes on see midagi muud ja tegelikult on hea, kus oskus teab on ühes kohas ja siis omala spetsialistid tegelevad sellega. Ma saan aru, et väheseid omavalitsusi, kellel on ka vähemasti niisugune väga üldisel sõnal küll selline mahe temaatikaga sätestatud strateegilises dokumendis. Eks? Kui oluline see on, et noh, ma kujutan ette, et kui kogu omavalitsuses teha, siis peaks olema ka selline poliitiline eesmärk või noogutuseks otsuse tegijate poolt, et vastasel juhul võib see olla niisugune lühiajaline nii-öelda harjutuseks ju, et oluliselt seda pead, et selline poliitikud üldisemas plaanis sellise nii-öelda strateegilise eesmärgi ja need valdkonnad välja ütlevad. No ma ikkagi pean seda oluliseks, jah, tõesti sellepärast, et see on ju hea teada, et Tartu linn oma elanikkonnaga, mis ei ole ju ka väike, eks ole, ikkagi pooldab sellist suhtumist, et olla tervislikum ja neid keskkonnahoidlike tingimusi eelistab ja ka volikogus on sellised inimesed olnud ja on, kes on seda pidanud oluliseks ja see ju selgelt näitabki sellist Tartu linna seisukohta ja suhtumist, et noh, Ma arvan, et see on väga hea toetus, et muidu ilmselt selle mahetooraine nii-öelda nõude või võimaluse sätestamine selles hankedokumendis ja hankes üldse nõuaks ka palju rohkem seletamist võib-olla mõnele hoolekogu liikmele, kes ütleb, et noh, milleks, et samamoodi need samad argumendid, mis siin ka mõnes eelnevas ettekandes on välja tund eriti siis rõuge omas, et see on kallis, see on noh, mõtetu, eks ole, on ka seda öeldud, et noh, meil on ikkagi üks kindel suund, seisukoht, poolehoid sellele, mingi kontseptsioon, eks ole, et seda on hea noh, rakendada selle baasilt edasi minna. No väga hea, aga siit võibolla on siis hea liikuda edasi, kui me nüüd nagu eesmärgistame, et kui me räägime sellisest mahetoidu teemast, kas siin peaks ka siis konkreetsed eesmärgid lausa omavalitsustasandil olema või kuidas on nagu mõistlik mahetoidu teemat nii-öelda esmajoones käsitlema hakata? No me kuulsime Rootsis on ja ma kõigile soovitan Anna Posti poolt viidatud dokumente juhendmaterjale ise vaadata, sest seal on ju omavalitsused väga selgesti endale ikkagi seadnud väga konkreetsed eesmärgid, mille põhjal siis kogu see temaatika kooli ja lasteaeda toitlustuses siis realiseerub. Et noh, tegelikult ma küll oma ettekandes ei toon nagu eraldi välja, aga mul on siis praegu hetkel võimalik ütelda, et noh, tegelikult need meie hanked, noh, kindlasti paljud on tutvunud riigihangete registris ka nende sisuga, aga siin kuulejaid on täna palju ja ma tooks siis välja, et tegelikult need Tartu hanked koosnevad ju kolmest erinevast väga olulisest osast, ehk siis üks osa moodustab ju reaalselt see, mida pakkuja pakub hetkel reaalselt koolis, et me hindame nii seda pakutavat menüüd koha peal toidu maitset lõhna nii edasi, mis ma enne mainisin, plus lisaks siis neid õigusaktile vastavaid nõudeid, et kas vesi on kätte saadaval kohal, kas menüü on nähtaval kohal nii edasi, eks ole. Teine oluline väga mahukas osa, mis annab väga palju punkte, on ju see toiduse esitatud menüü erinevad siis nagu kindlemateeriumid. Ja seal enamus punkt algab sõnaga mitmekesisus, kas on põhitooraine osas, kas on salati komponentide ja nii edasi. Ja kolmas osa muudustab siis selle mahe tooraine pakkumise, et need on kolm erinevat sellist olulist osa ja no, et selles mõttes, et selle mahe tooraine kasutamine siis nendes noh, menüüdes, et mina näen, et siin noh, võiks ja peaks olema selline areng, et mina ei tea ka, et kas see on siis nüüd riiklikult tasandil sätestatud või see on omavalitsuses või mis iganes, aga et selline tõusutendents või selline trend võiks ikkagi nagu jätkuda ja et mina olen küll selle poolt, et see on tervislikum ja seda võiks rohkem propageerida ja sellega edasi liikuda. Väga hea, aga Merit ja Britt, teie kui tõelised sellised mahes eksperdid, et mis siis peaks olema need
võimalikud sammud, kui me vaatame ka need teiste riikide kogemusi, mis meil aitaks nagu süsteemselt, just strateegiliselt seda mahe temaatikat rohkem siis pildile tõsta. Panin käima endal. Tead, mul on tegelikult nii palju mõtteid, aga ma praegu siis, ma lihtsalt kuna ma olen vaadanud Malm ja Väksjö, need on kaks Rootsi omavalitsust, nende nagu juhuseid nagu spetsiifiliselt, et minu jaoks on nagu kõige huvitavam küsimus see ikkagi, et mis see jätku suutlik toit on, et see algab vaata sellest, et mis me oleme kokku leppinud nagu kõige sellisel strateegilisel tasemel, et mis see jätkusuutlik toit siis on. Ja siis ma olen selle nurga alt vaadanud siis Rootsi erinevate omavalitsuste tõlgendust sellest, et loomulikult siin on aluseks siis riiklik strateegia, aga siis kuidas iga omavalitsus on natuke erinevalt seda ellu viinud ja oma neid kliima eesmärke veel sinna sisse pannud, et lihtsalt Malmöst on, neil on selline programm nagu SMART ja selle sisu on siis see, et maheda osakaal, liha osakaalu vähendamine, tühjade kalorite vähendamine, õige liha ja köögivili, see tähendab siis, et punase liha vähendamine, kuna sellest tekivad kõrgemad siis CO2 emissioon ja õieti käideldud liha looma kaitse vaatest ja kui me räägime siis köögiviljas, siis juurviljade eelistamine ja just kartul, peet, porgand, selliste nii-öelda juurviljade eelistamine versus näiteks kasvuhoones kasvatatavad nagu tomat kurk, kuna see lihtsalt võtab rohkem ressurssi, et see on neil välja arvutatud. Ja väga olulise punktina transporti efektiivsus, ehk siis vahemad, masina valik, millega see toit kohale tuuakse, pakendamine ja kütus. Ja samas sellel Väksjöl on sellised huvitavad asjad, et tema on täielikult välistanud riisi ja riis on menüüdes asendatud nisukruubiga. Ja nisukruubiga. Et see oli päris üllatav. Ja no, just selle vahema tõttu, et kui me mõtleme muidu sellele taldrikule, siis kujutage nüüd ette, et lennukiga et riis, võibolla seal mingid banaanid, värgid, et kus see kohal on lennanud ja milline tõesti selle jalajälg on olnud. Ja siis seal samas Väksjös on siis kord nädalas on ainult nii-öelda vegan päev ja iga nagu päev pakutakse kaks valikut lastele, on siis lihaga valik ja ilma lihata valik. Võibolla sellised lihtsalt juurde, mida ei ole veel räägitud. Ja loomulikult seal on niimoodi, et kogu, noh, näiteks võtame näiteks Tartut, et Malmö ja selle teise Rootsi omavalitsuse näitan, et kõigil on sama menüü iga päev ja siis nii-öelda ainukene, mis seal variatiivsus on erinevate köökide vahel, on siis see salat. Et siin on siis, ma kujutan ette, et see mõte on selles, et seal on need samad suurköökid, kes teevad, siis on vaheköökid, kes pakuvad ja teevad midagi juurde, aga ka võibolla selle toiduainete tarne sellised mahud ja mingi loogilisus, aga selles ma ei ole päris kindel. Merit, mis sina oskad lisada ja muidugi võttes jällegi arvesse seda pakkumist, eks ju, kui me räägime sellise mahe osakaalu suurendamist et, ja võttes arvesse, et me siin ikkagi Eestis ju tahame silmas pidada, ma lugesin ka seda välja, et ka teistes riikides ikkagi sellist kohaliku maheda pakkumist, sest vastal juhul võib juhtuda see, mida sa oma esimesel graafikul näitasid, et see tuleb kuskilt teiselt poolt maakera. Ma tahaks kõigepealt teha öelda selle, mida Britt ütles praegu lõpus selle kohta, et samad menüüd on, et tõesti et nendes kahes linnas on samad menüüd ja nad, kuna seal tehakse tegelikult siis tooraine hankeid, eks, et meil hangivad enamus suuremaid kohti, nad hangivad ju toitlustaja, eks ju, oma hankega, et tegelikult nii Taanis kui Rootsis tehakse siis valdavalt tooraine hankeid ja kuna teevad selle ühise menüü, et kõikides Malmö linna koolides on samal päeval sama toite, siis nad tegelikult nende kogustega, mis
siis ühte või teist toorainet vastavalt on vaja, nad saavad tegelikult paremat hinda. Et see võibolla on üks selliseid asju, millele tähelepanu pöörata, aga kuna Eestis tegelikult ju valdavalt, et kellel oma köök ei ole, need hangivad toitlustajat, siis nagu Aaro enne ütles, et tegelikult see on ju toitlustaja enda valik, et kuna näiteks Sirle Tartu linna hankes, ta ei saa kirjutada sisse seda, et see toitlustaja, keda nad hangivad, et üks valiku kriteerium on siis kohaliku toidu pakkumine või kohaliku mahetoidu pakkumine, et siis tegelikult see hea koostöö, sellel, kes teeb selle hanke, ehk näiteks siis Tartu linn ja see toitlustaja, kes siis pakub seda, et see oma vaheline hea koostöö ja läbirääkimine, et võimalikult palju kohalikku pakkuda, et see mulle tundub, et on ikkagi praegu nagu peaaegu, et ainukene võimalus ja tegelikult seda ma küsisin ka, olen ka korduvalt juba ka 10 aastat tagasi Malmes küsinud ja küsinud ka nüüd eelmisel aastal ja täpselt samamoodi, et neil on tehtud tooraine hanked erinevateks juppideks, et kohalikel oleks ka mingisugune kohalikel ettevõtetel mingi šants pakkuda ja nad räägivad siis omakorda nende pakkujatega läbi, et selles valikus, mida nad pakuvad, et seal on olemas nii, teatud näiteks köögivilade puhul, et seal on olemas nii, selles listis on olemas nii kohalik kui sisse toodud ja tegelikult siis see sama kokke või toitlustusjuht, siis tegelikult tema seeb selle otsuse kumba ta võtab, kuna need mõlemad on selles hanke nimekirjas või tooraine nimekirjas, mida on hangitud, on olemas, et see oli lihtsalt nagu selline kommentaar, et kuidas moodi nad on seda jaganud ja tegelikult loomulikult see, mida me tahaksime, et kui me mahetoidust räägime, ju me tahaksime ju, et võimalikult palju kohalikku toitu, et kohalik siis nii piirkonna mõistes kui siis tegelikult kodumaine ehk siis vähemalt terve Eesti oma ja ma usun, et see on ka nagu selline aspekt, mida peaks proovima järgida nendes köökides, kellel on või nendes koolides lasteaedades, kus on oma köögid ja kus tõesti sul on võimalus otsustada, kelle käes sa mida ostad. Et siin see rõuge näide kindlasti nagu väga hea, kus munade ja kartuli puhul tehtigi kohe oma selle piirkonna tootjaga kokkuleppe ja tegelikult nüüd need teraviljatooted või jahud, mis on lisandunud pärast, et nendel on ju samamoodi on tegelikult ju Võruma tootja, kes seda pakub. Et minna sellelt oma kohalikult tasandilt ja vaadata, et kus koha peal siis on olemas see pakkuja ja toitlustajana kindlasti, kui me räägime Baltic Restaurant, siis toitlustajana loomulikult peab vaatama hindu. Et kui see kohapealne pakkuja pakub 2 korda kallimalt kui keegi teine, sa pead kuskil siin tegema ju mingi kompromissi, eriti arvestades neid kasutada olevaid rahasid. Nii et ma usun, et kui järjest rohkem tuleb mahe toitlustushangetesse sisse, siis tegelikult meil pakkumine suureneb. Meil suureneb selliste pakkujate hulk, kes on võimelised pakkuma just nimelt horekasektorisse seda ja kui meil suureneb pakkumine, siis täiesti selgelt ka mahetoidu hind muutub nendest kategooriates, kus see praegu on liiga kõrge kindlasti odavamaks, et tegelikult meil on ka teatud mahetoidu kategooriaid, et kui me näiteks räägime lihaveise liha mahetana ei ole kallim praktiliselt üldse kui tavaveisema. Aga ma tahaksin tegelikult tulla korraks selle eesmärkide juurde tagasi. Et ma arvan, et see näide nagu, et kui me võtame selle sama Taani ja Rootsi, millest täna juttu on olnud, et nemad on tegelikult mõlemad seadnud, Taani on seadnud väga selge riikliku eesmärgi ja Rootsi on ka tegelikult seadnud riikliku eesmärgi või sellise riikliku soovituse selle mahetoidu protsentide osas. Aga tegelikult see otsus on ikkagi omavalitsusel. Et näiteks Taanis, et kui see Kopenhaagen, tema teeb, seab omale eraldi täiendava kõrgema eesmärgi ja liigub sinna selle poole. Täpselt samamoodi on Rootsis linnades näiteks Malmö, kes on seadnud omale väga selge eesmärgi kohalikul tasandil või juba mainitud väksju või mis iganes tegelikult enamus Rootsi omavalitsusi, kes on mahed osas seadnud selge eesmärgi. Nii et selles mõttes
sellel poliitilisel tahtel ütleme tulla kaasa ka sellise riikliku eesmärgiga on väga suur roll. Ja Eestis on võib-olla, kui me räägime riigi poolt, et noh, Tartu linn on seadnud omale praegu väga selged eesmärgid ja suundub tegelikult selle mahetoidu suunas, kuigi tegelikult riiklikul tasandil meil ei ole ju selliseid eesmärke, et selles mõttes nagu tuleb igal juhul väga kiita Tartut ja tegelikult on Võrumaal ka päris palju initsiatiive, et Setomaa valla mitu projekti, mis tegelevad mitte ainult Setomaaga, vaid tegelevad ka laiemalt Võruga, kus tõesti proovitakse järjest rohkem seda mahetoidu poolt noh, nähtavale tuua ja otsitakse võimalusi, kuidas moodi seda siis võimalikult piirkondlikult ka toitustajatele pakkuda. Aga meil on olemas mahemajanduse tervikprogramm. Riiklikult noh, ütleme, valitsuse poolt vastu või kinnitatud dokument, kus see mahe toitlustuse teema lasteasutustes on selgelt sees. Aga seal ei ole tegelikult võetud mingisugust selget eesmärkega sellist strateegilist suunda ja see on kindlasti nagu väga suur ootus ja lootus, et nüüd, kus kogu tähelepanu peaaegu on suunatud koroonale, et siis tegelikult sellised pikaajalisemad jätkusuutlikud eesmärgid ja nende võtmine ei jääks nagu tahaplaanile sellise igapäevase keerulise olukorra lahendamisel. Väga hea. Nüüd meil hakkab aeg otsa saama, aga ma, Aaro, sa oled nagu selles mõttes nii-öelda toitlustajate esindajana ja võib-olla me tänase päeva oleme natukene eriti jõudis ka selle korona asja juurde. Äkki sa ütled siis, võid ka natukene kommenteerida eelnevalt juttu, aga ütled ilusasti, võtad kokku, et võtta ära hirmu meie kuulajate, et sügisel olegi enam Eestis ühtegi toitlustajad, kes võiks lastele toitu pakkuda. Et äkki sa teed sellise väikse kokkuvõtte tänasele päevale? No, ma korra kommenteerin siin need eelnevad teemasid. Selles suhtes, et see hangete teema, et ega meie viime ka regulaarselt hankeid ikkagi läbi neid tooraine hankeid nii kvartaalselt kui aastas, aga noh, loomulikult, kuna me ei ole riigi ettevõtte, siis me ei vii läbi seda riigi hangete vahendusel, vaid me ikkagi saadame otse hanke kutsed, aga pakkujad, kes on huvitatud meile pakkumast, võiksid meie ostujuhiga ühendust võtta ja anda teada, et järgmise hankes nad soovid osaleda, nii et nad saaks hanke kutsed. Teine teema on nüüd see, ütleme siis nagu vabalt võetud jälle valikud, et noh, nagu siin Kadi enne välja tõi, et ega me ei oleme võtnud endale ka eesmärgiks ikkagi minna täielikult üle vabajooksu kanamunadele, aga kui me võtame lihtsalt puhtalt meie ettevõtte seisukohas, siis meie jaoks tähendab see aastas kusagil 15 000 eurot lisakulu. Nii et siin tekib nagu selline kitsaskoht, et samas kui, noh, võtame konkreetse näitele, kui Tapa vallavalitsus teeb hinnahanke, on ju, et siis seal me ei saa tulla vastu vabajooksu kanamunade kasutamisega ja samas teha ka veel kõige odavamat pakkumist. Eks siis tegelikult see hinnahanke teema on alati ikka väga valus teema ja isegi kui me ütleme, et ega siin toidu rahad, kas või Tallinn või Tartu, ega ju toidu päeva maksumus ei ole vahepeal muutunud, aga nõue, et me kasutaksime mahetoorained ja kas see mahetooraine on kallim 2% või 30%, selle me lõpuks vaielda, aga see põhimõtet on ikkagi kallim kui tavaline tooraine, no, mitte mahetooraine siis. Ja noh, nüüd koronakriisis küll on siin palgasurve võib-olla vähenenud, aga enne seda ju toimus järjest ka palkadele surve, ehk siis toiduaine või toidu raha on jäänud samaks, palgad on tõusnud järjest ja ka tooraine hind on nagu tõusnud. Et siin on selline konflikti koht sees. Aga nüüd see Harri sinu küsimus, et kas sügiseks on ka mõni toitlustaja, kindlasti on, selles suhtes, et ega majandus tühja kohta ei talu, et kus keegi loobub, sinna tuleb kohe kindlasti keegi teine kiiresti asemele ja ega see olukord nüüd nii hull ka ei ole. Mida peaks muidugi veits pelgama on see, et kui nüüd siin Terviseameti välja, et võib-olla tuleb sügisel tsunamina tagasi meie jooks asi, siis ega sellist olukorda ilmselt ei peaks Eesti riigi majandus, seal hulgas siis ka koolitoitustajad, ei suudaks küll nagu üle elada veel teist korda, et kui uuesti tõmmatakse täiesti käibed nulli,
olukorras, kus sa oled niigi terve suve juba pidanud siin oma reservidest elama ja sügis on ainult lootus, kus midagi hakata uuesti teenima. Eks siis selline korona hirmust või viiruste hirmudest võiks tegelikult üle saada ja leppida sellega, et nad on siin meie ümber olemas ja me peaks lihtsalt oma käitumist muutma siis vastavalt, et me peseks käsi rohkem, oleks üldisemalt tervislikumad, oleksime hoolivamad üksteise suhtes ja noh, kui vajadus, siis ka hoiaksime distantsi. Aga jah, igal juhul see sobis väga hästi siia meie tänase ürituse lõppu ja kuna aeg on täis, siis ma tänan kõiki kuulajad, tänan kõiki ettekandjaid ja siis nii palju veel ütlen, et selle sama StratKiti projekti raames, mille raames me ka tänase ürituse läbi viisime, et jälgige seda informatsiooni meie, see on siis Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna Keskuse kodulehelt ja võin öelda, et loodetavasti peagi tuleb ka lõpuks siis projekti oma kodulehel, kus kõik see info üles saab ja nii nagu me enne juba oleme siis ka natukene lubanud ääriveeri, et me proovime siis kokku panna sellise juhendmaterjali, mis aitaks võibolla kõikidel nendel teemadel, millele ma täna rääkisime, süsteemsemalt ja ühtsemalt siis edasi liikuda. Nii et veel kord tänud kõigile ja jõudu jaksu ja nüüd on aeg just sööma minna, mul on hakkas väga kõht tühjaks minema, nii et kõige paremat!